Hmasa bik ah hika hin Religious and Political Voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzaan ah hin tu kan tlangtar a simi kan dothlennak lamthluan le nizaan naitan ah kan tonmi kaphnih kan ti ko lai. Ka hin Sangling lei chungkhar lei in press conference tuahmi a si ah cu khawh cun CDF Hakha lei in press conference tuahmi a si ah mah kong te cu tuzaan ah hin review kan ti lai maw, analyze tuahnak te kha kan van nei hna lai timi te kha kan topic he pehpar in khan van chim hmasat ka van duh. I hmasa bik ah hika hin tuzaan biaruahnak ah ka sawmmi ka hin special guest a simi hna ka hin kan u Sung Sung pa Salai Lairam Thang na cungah kai lawm. Cu khawh cun Australia lei in hika hin Bi Chan Khar tuzaan ah nanmah lei zing salai tu bantuk in na caan na van kan pek khawh caah hin kai lawm timi kha van chim ṭhan ka van duh ve i cun hika hin ramchung lei in USA in USA ti tikah hika hin Indiana in Pu Za Sang Cinzah zong a si ah cun hika hin The Chin Post Van Bawi Lian tuzaan caan ah hin caan nan kan van pek khawh caah khan nan cungah lawmhnak bia ka van chim hmasat ta. I tuzaan kan i ruah hnga dingmi hi topic a tlangtar he pahnih a van si i atu lio kan Chinram kan dothlennak he pehpar in hin a si. Le tuzaan ah an chimmi kan chimmi hi kannih hi a lenglei in hi bantuk tete thil a cangmi kha analyze tuah i review a tuahmi kha kan si. Le tuzaan bantuk kan biachimmi hi cheukhat nih khan cun a ei kho lomi zong kan um kho. Le kan biaruahnak hawi van hngah pah in tlawmpal te van tenh ka duhmi cu tahchunh nizaan naitan ah khan UFC ai thawngmi kha UFC ai thawngmi kha Justin ma si kha, Justin le hodah si kha ai thawngmi kha Sung Sung pa nih theih theih lai. Justin nih ma si a teimi kha, hodah si kha nan van thei maw? Zoh lo kei. Ha? Ka zoh lo. Zoh lo maw? Boy House ai thawngmi kha maw? Aw aw. Oh, Justin le Puluria ti ma si Spanish pa kha. Aw aw si champion pa kha mu. Champion la tawnmi a mak taktakmi kha. Le mah kha kha ka tuzaan bantuk kan biaruahnak hi mah he khan ai lo ngaimi cu mah ve Poloria ti ma si kha pa kha paṭhawng ngai si i a sana balte in khan an van ṭhut tikah khan Justin nih khan a van tei deuh. A van tei deuh tikah khan a ṭhawng ngai tikah khan a doctor pa kan ti ko lai. A doctor pa nih khan a din cang seh ti na te khan ai din duh lo. I ai van ṭhua ṭhan le mah khan a hnu ah khan an van dinhter ṭhan. Le chim duhmi cu ramkhel a si zongah zeizei paoh hi a chungah practical in a cawlcangmi, a chungah a ummi hi theih deuh a si, kan thei deuh ti bantuk zong khi thil khi a umnak a um. Le bawlung chuih te pawl kha a leng in zohtu kan thiam deuh ti bantuk khi a si ve hoi. Le cucaah cun kha ai thawngmi kha ka van chim duhmi cu Polaria kha ai thawngmi a chungah kuin chungah ai thawng bakmi si le anih kha cu ai thawng bakmi si tikah khan a sungkhan duh ti lo. A doctor pa nih cun a ṭha ti lai lo ti kha theih ko na te khan mu sungkhan duh ti lo. Le ka van chim duhmi cu atu kan Chinram i boruak kan dothlennak te pawl thil a kalmi zong hi a chung i a cawlcang taktakmi nih khan cun sungkhan duh lo zong in khan kan Chin i kha the whole situation in kan ti lai maw, kha zoh bu in khan zei kan ti la, reality a si taktak lomi zong kha ve kan chimrel khawhmi kha a si. Le a lenglei doctor pa nih ah na dirhmun a hmaan ti lo hi a van tinak dirhmun te bantuk zong kha atu bantuk biachim holhrel si tikah hin khi bantuk dirhmun te zong khi kan rak um khi a herh ve mi a si i mi zeimaw nih cun hi bantuk chim tikah khin dawn khan tu ti bantuk zong khin ruah khi a fawi te mi khi a si tawn. Le kha bantuk dirhmun te kha kan cawlcanghnak ah hin kan dothlennak zong ah zei thil kan tuahnak paoh ah khin a si thiam tawn, a hmanthlak i meih ṭha ngai a si tiah khan ka ruah i cute cu hngah pah can ah ka van chim ta le a si ahcun seh ang kan van zohmi zong kha zahnih hrawng kan van phan ko cang i. Kan biaruahnak chungah kan lut pah ko hna lai. Sungsung pa hi sau ang kan ṭhutpi kho theng lai lo. Cu ruangah cun a rannak tu in khan van kal ko usih law. Sungsung pa ka van hal hmasat la le cun hika han Salai Za Sang cun Van Bawi Lian tiin khan kan van hal te hna lai i Sungsung pa atu lio cu kan theih bantuk in ralhrang nih an kan van naih deuh chin thluahmah i dirhmun a ṭha lo ngai dirhmun ah kan um i hi kong he pehpar in hin zeidah kan Chin miphun nih hin kan ruah a herh. Dothlentu ralkap hna an si ah, mipi hna kan si ah, hi kan dirhmun kum nga kan kal cang hnu ah hin zeitindah kan khuaruahnak he adjust kan tuah ah hin a ṭhat lai timi te kha mah te cu van chim ding in kan van sawm i cuka zawn ah cun nangmah nih a ṭha a ṭha na ti ning paoh in khan van chim ding in khan kan van sawm hmasat lai. Siseh tampi kai lawm. Tuzaan hika platform ah van kan sawmtu Religious and Political Voice ka hin pa bik na cung ah tampi kai lawm. I ka hin kan hawile sang siseh cun ka hin Saya Chan siseh cun ka hin Salai Lian siseh nanmah hi biaruah ṭi hi a sunglawi tuk hringhran timi kha van chim ta ka duh. I nan cung zong ah lunglawmhnak tampi ka nei. A hlei in online in kan zohtu kan hawikom nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Le tuzaan kan chim dingmi hi sensitive ngaimi si tikah khin minung tampi nih an chim duh lomi si, a chim zong an chim ngam lo. Hal len zong an chim lomi, an kaan a cip bakmi kha tuzaan kha ka chim lai i siseh, si bak seh ti kha cu ka chim rih lai lo tuzaan cu. Le khi keimah nih kei khua ka hi cuanh ve ning kha ka chimmi si lai le a theithiam lomi nan um sual si si ahcun a ruahzia tu kha van ka thiam te u. Mah hihi zakhat ah zakhat ka dirhmun cu si lo brainstorm kan i tuah siseh ti kha hawi hlan bik ah biahmai ṭha van chim ta ka duhmi si. Le nan theih cio bantukin kum nga chung dothlennak kan tuahmi chungah hin hlawhtlinnak kan neih bantukin sunghzatlaknak zong kha tampi kan neih caah tuzaan hi kan dothlennak kong ah hin cuaithlai kha ka van duh ve ko. A pakhatnak ah tuten kum nga chung kan dothlennak ah hin zeiruang ah dah tuchun ni tiang kan hlawhtlin lo timi te kha hawihlan bik ah van chim kan i ka van i zuam lai. Le Kawlram hi kan vanchiat biknak cu innpa ṭha kan rak ngei lo. A pakhatnak ah China. China cu nan theih bantukin communist ram si. Communist ram a si tikah dictator ai hruaimi an si. Anmah hlawknak lawnglawng a tuakmi an si. A pakhatnak ah phaisa mit lawng a aumi an si. Anmah miaknak a simi paohpaoh cu Tuluk nih cun a tuah peng lai. Le Tuluk nih hin Kawlram hi a play tiah khin a pakhatnak ah ka hmuh. A pahnihnak ah India. Atu lio Prime Minister Modi a rak si hi kan van chiat hoi. Inn paṭha kan rak nei lo. Prime Minister ṭhami kan rak nei lo. Vawleicung democracy ram ah a ngan bikmi vawleicung population ah atu lio ah a ngan bikmi cu India a si. Asinain India hi atu lio ah democracy ram asinain Kawlram democracy thlennak caah hin a kan bawmtu si loin India cozah hi a kan dawnkhantu bantuk ah khin a cang i India zong nih khin zeimawzet khi a kan play ve tiah ka ruah. Le cucaah cun kan vanchiatnak cu innpa ṭha kan nei lo. Thailand zong cu ṭhiamṭhiam si. Thailand Prime Minister an van i thleng i pakhat tuan deuh i Democrat zeilo Move Forward Party te party an hruaitu pa te Peter ti si ko lo maw kha a min kha mah pa te kha Prime Minister chuak te lai i Kawlram dothlennak ah hin kan i ṭhathnempi te lai ti kha ka rak ruah. Asinain vanchiat ngelcel ah Peter kha a hlan lio i a business ruangah khan Parliament in an thlak i vuanzichoh zong kha a ṭuan thai lo i kha zong kha kan rak i sungh ngai kan vanchiatnak si kan dothlennak caah. Cun Laos te hna khi cu um ko si communist ram an va si zeihmanh bochan awk an tlak lo. Le Bangladesh zong hi Kawlram dothlennak ah hin a kan bawmhnak hi a um tuk lem lo. Khi bochan awk tlak tiang khin Bangladesh zong hi ram sifak an si ve. Anmah le anmah te hmanh khi ai cawm kho lomi bantuk an si Bangladesh hna cu va bochan awk tlak zong ah khin kan ruat hna lo. Cun mah ruangah hin innpa ṭha kan rak neih lomi nih hin kan dothlennak hi tampi khi hlawhtlinnak lei si loin sunghnak lei tu ah hin kan innpa hna nih hin a kan kalpi timi kha hawihlan bik ah van chim ta ka duh. Kum nga chungah kan innpa nih hin an kan bawmhmi hnak hin an kan bawmh lomi an kan an kan ṭhathnempi nak hna khin an kan ṭhathnem lo pi mi khi a tam deuh. Mah ruang zong ah hin kan dothlennak hi kan kan fail a fail lei bantuk ah hin kan hong tla timi kha kan ram le innpa kong ah khan van chim ta ka duhmi si. Cun cu hnu ah van chim ta ka duhmi zeidah a si kan ti si si ahcun dothlennak kum nga kan tuahmi chungah hin kan thawkka ah khan cun zakhat ah zakhat in Min Aung Hlaing hi kan tei lai i a hram bak in kan bongh lai i Kawlram hi vei federal democracy rampi ah kan union ah kan ser lai i cuticun Laimi zong hi kanmah tein kan i uk lai self determination chungah kan lut lai cuticun kanmah tein zeipaoh kan i tawlral rel lai upadi piu ana chozi ana tia zizin sizin zi ana timi ana pathum hi kan tlaih la le kan duh tawk tein kanmah hi kan siamremh lai i Laimi hi tuten hi cu zalonnak kan hmuh la timi kha zakhat ah zakhat tluk in kan rak ruah. Asinain kan kan ruah ning bantuk khan a rak si lo. A si lonak cu pakhatnak ah tlangcungmi hriamtlai phu zong hi kan lung ai rual bak lo. Le a bianabia KIA le TNLA zong an i rem lo i an buai. Cun MNDAA le cucun hi TNLA zong siseh cun anmah SSPP le cun SSA te hna zong khi Sianram hriamtlai phu zong khi anmah le anmah an i rem hoi lo. Mah ruang ah khin kan dothlennak hi a hram a fek fawn kho lo. Cu bantuk cun atu kan pawng te ummi AA le kanmah hriamtlai CNF karlak zong ah khin i pehtlaihnak a ṭhat lo tikah khin kan dothlennak khi zeimawzet khi hnulei a tolhmi kan lo ka ti le atu nan hmuh ko khi Paletwa zei dirhmun dah kan phak mu. Mah zong khi kanmah Chin hriamtlai hna le Zakhan AA hruaitu karlak ah i theihthiam lo khi zei kan ti lai communication maw cu si lo ah relationship a ṭhat lo ruang ah maw si zei ruang dah a si mah khi khi hawikom ah kan i ser kho lo. Khi kan i ser khawh lomi nih khin kan dothlennak khi tampi a van hrawh i zeidah hong chuak kan ti si si ahcun CC le CB timi kha hong chuah tikah khan kan dothlennak kha a van i ṭhencheu tikah thlanglei chaklei ti bantukin kan hong um. CC le CB ti bantukin kan hong um tikah khan supporter hna lungthin zong kha biatak tein kuaihmalnak a hong chuak. Le supporter pawl lungthin kuaihmalnak a chuah tikah zeidah hong um kan ti si ahcun mipi nih zumhnak kha a hong zor ngaingai. Mipi nih zumhnak a zor ahcun zeidah a chuak kan ti si ahcun fundraising kong ah khan le phaisa funding kong ah khan tampi zei kan ti lai ṭumchuknak hong chuak. Kha tikah kan hriamtlai pawl hna zong kha an duh tawk tein supply kan tuah kho ti hna lo. Kuan kan cawkpiak kho ti hna lo. Zen kuan kan cawkpiak kho ti hna lo. Uniform tiang le an ei le an din tiang hmanh ca khan harnak tampi an hong ton. Mah kha tikah khan moral lei hrimhrim in kan dothlennak khi a kai lei si loin a tolh lei kan hong tla. Le kan i thawkka ahcun phaisa zong tampi kan thawh i ram ramleng ah ummi minung nih Chinmi nih hin atu ten dothlennak ah hin phaisa a tho lomi hi kan um la lo tiah ka ruah. Le a tlawm le a tam cun kan thawh dih pah tiah ka ruah. Asinain kha kha kan dothlennak zeimawzet caan a van kal tikah khan pakhat le pakhat kar ah phu khat le phu khat kar ah van i dohnak a hong chuak. Kanmah le kanmah chung kar ah thisen chuahnak a hong chuak. Mah ruang zong ah hin tuten kan dothlennak khi a tla lei ah kan hung tla ti kha ka van hmuh ning si. Cun a pathumnak ahcun ralkap cozah nih zeidah a van tuah kan ti si ahcun sithmuh mathan mane ah mu mah kha law kha a van ser tikah khin minung tam tuk Kawl rawn i minung mino tam tuk a tingting in a tlaih hna i kha tikah khan thazaang thar kha a van la. Cu hlei ah cun China nih Kawlram cu zeidah van a tuah ti si ahcun election na tuah lai i cuticun na kal lai ti kha a ti i atu Min Aung Hlaing nih Tuluk nih a serpiakmi lam kha a zawh te ko usih. Keimah ka hmuh ning cun Tuluk lam, lam Tuluk cozah nih a sermi lam chungah atu hi kan kal tiah ka ruah ka Kawlram pumpi hi mu. Le election a van tuah i election a van tuah hnu zongah tu ah kan innpa ram simi Thailand siseh cun Thailand nih khin vawleicung pumpi thanh cun khi recognize a tuah lo asinain on the table kan ti hnga maw a thli thup tein a chawnh peng ṭhiamṭhiam. Cucun Tuluk le India tu nih cun Putin bak in si Russia zong nih cu ṭhiamṭhiam le Russia le India le China nih biatak tein an bawmh pinah khin khi Tuluk siseh cun Russia zong siseh kadang khi Southeast Asia i company cheukhat zong nih khin atu i vanlawng vanlawng gas te vanlawng i hmanmi datsi kha le pek peng tikah khin atu tuan deuh ka chim bantukin ralkap lei zong in an hong ṭhawng ṭhan thazaang an hong la cun biatak tein atu fighter jet pawl gas pawl zinan si kha duh tawk tein an cawk khawh tikah Tuluk nih a supply India nih a supply cun Singapore lei hrawng i company cheukhat nih an supply cun Iran zong nih supply a tuah. A vialte supply khi international hrimhrim in NUG siseh cun kanmah ramdang i lobby a tuahtu hrimhrim nih khin kan duh ning tluk in kan cawlcang kho lo. Khi pressure kan pe lo kan pe kho lo international ah. Mah ruang zong ah khin tuten kan dothlennak khi a tla kan hong cang. Le cucaah cun kan dothlennak khi a tawinak i van chim si ahcun keimah nih zei kan ti lai cuai ka van thlai ve tikah khin a ṭhangcho lei kan si lo reality chim hau le mah hi mi tampi nih cun kan pom kho lo men lai asinain thil dik hi a caan caan ahcun chim ah hin a fak mi chunh sinain thil dik timi khi zei kan ti lai duh zong duh lo zongah kan tonmi si caah khin khi thil dik thil dik kan cung tu khi zeitindah reform kan i tuah lai timi tu khi khuaruat hna usih ti kha ka van duh. Le cucaah cun tuten kan dothlennak hi atu ning in kal si si ahcun atu nakin kan fail chinchin lai. Cu si caah cun kan dothlennak hi kan pehzulh ko lai kan ti si ahcun reform kan tuah hrimhrim hau. Ralkap lei zong reform kan tuah hau. Kan lungthin put zong zong reform kan tuah hau. Supporter zong nih kan thinlung kan kan mer ṭhan i zakhat ah zakhat in kan support ṭhan hrimhrim hau. Cun kadang hriamtlai hna le kanmah Chin hriamtlai hna karlak i zongah hin relationship a ṭhat khawhnak ding ah hin biatak tein kan i mer ṭhan hau. Khi zei kan ti lai reconciliation zong kan tuah hau. Cu bantuk cun international lei zong ah hin atu nakin biatak te kan ṭhawn deuh lo si si ahcun a bianabia NUGC zong ah atu i an an van form tharmi zong nih khan China te hna India te hna biatak tein kan komh khawh ṭung hna lo ahcun kan dothlennak hi a awng min la tiah ka ruat lo. Zeicatiah vawleicung khoika ram paoh dothlennak an tuah ahhin ram pakhat khat nih dir ṭho lo ahcun dothlennak ngaingai hi vei hluhchuah khawh a si lo. Le atu tiang kan zoh si si ahcun ram pakhat khat nih Kawlram hi biatak tein a dirh ṭhomi a um rih lo. US kan ti le US cu atu atu lio President Trump policy cu American First policy si. Cucaah cun khoika ram sin hmanh in khi zei ah ruahchannak kan neih ding si lo. Kan thlen khawh si ahcun ramchung lawnglawng ramchung mipi lawng nih kan thlen khawh dingmi si. Le cucaah cun a tawinak i van chim ka duh mi cu reform kan tuah hau, kan i thlen hau. Kan ralkap lei zong kan i thlen hau. Cun mipi supporter lei zong kan i thlen hau. A hlei in phaisa kong zong ah khan kan fel hau. Le cuticun kan i thlen lo si si ahcun kan dothlennak a fail ko timi kha part one ah van siseh la cu hnu ahcun a herh si le kan van peh ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Siseh siseh a ṭha tuk. Zei ruang ah dah kan fail timi kau taktak in nang kan van langhpiak khawh i a ṭha tuk hringhran. Pu Za Sang ka van sawm la le question pahnihnak lei ah khan kan van kir ṭhan te lai i Pu Za Sang zong atu kan van halmi chung te khan cun Sungsung pa kha ka hal la ka timi bak kha a si le ka van philh le zei ruang ah dah kan fail nihin ni tiang kan dothlennak ah hin a zeidah kan fail mi a si timi te kha mu mah te kha van tenh chih te law siseh nangmah caan kan pek. Siseh tuzan ah hi bantuk bikin Sungsung pa he zong kan ṭhut hi atu hi a voikhatnak si rua ka ti. Hika hin kan kan ṭhu kho le cun kan Salai Lian ka hin kawi khar he cu kan i ṭhu pah lengmang le kan van ṭhu kho hna le nan sinah ka ṭhu kho ve kai lawm tete kha hmasa bik ka van chim ka duh. Cun media lei tihin na kan funtom lengmang lai mi hi kan miphun ca zong ah ṭhathnemnak um ko lai. Kanmah kan va chimmi theng si lo zong kha dangdang na chimmi vialte kha ṭhathnemnak um tuk kan kan politic balance tuahnak lei ca kha a biapi mi lawng te an si. Thazaang chuah chin ko tete kha van hai thi te van chim ka duh. Cun keimah dirhmun te hi kei cu nanganzi a si ah khi kan community kong si ah keimah ka hmuh ning te khi freedom tein ka chim ko. Aho pumpak lei nan ngaihchiatnak le nan van ruah ding kong khi kei ka cuanh mi kha si lo i ka van chim tikah khan a ngaitu nih khin nan ruah lo ning hna si ah khan cun a cheu cu nan thinhang men ko lai. Makha ka intention si lo ka intention cu thil ṭha chuak seh kan miphun hi kan siaherhnak te kha zalong tein Pathian nih a kan pekmi freedom te kha exercise ka van tuah ve mi si te ka van hmai te van chim sa ka duh. Cun atu kha chung pa nih fiang ngai khan van chim cang le a van chimmi vialte kha ka van lem lai lo nain van chap bantuk phun in van thawk ka duhmi cu atu lio kan political situation te kha a si. June May ni 30 le June ni 3 chung period ah khan zeidah cang ti ahcun Min Aung Hlaing nih India a tlawng. Makha Chin miphun kan caah hin nanganzi ah cut a biapi takmi a rak si. Ca khan zei kong dah na ceih timi kha ka zoh peng. Le a biapi tuk i an ceihmi anmah zong nih India news zong nih an ṭialmi ahcun priority number one i an van chiahmi an ṭialmi cu Kaladan project kha si. Cun number two an ceihmi cu India Burma border security kong kha an ceih rih. Le a dangdang lei pawl economic relationship kan nei le cu kha bang ti pawl kha cu kanmah Chin miphun he tampi aa pehtlaih lo caah khan a thukpi ka va dawi lo nain mah pahnih kha Chin miphun he hin ai pehtlaimi politic an si rua ti khin ka ruah ruangah khan ka van zoh ngaimi cu a si. Le Kaladan project kha India nih hin lim zok an duh cang. Phaisa atu kha million 400 reng lo in an fa nih an sakmi si i security kha Kawlram acozah nih lakpiakmi an si maw? Le India nih zei ruangah dah Kaladan project hi lim a duh? Cun India Burma border security zong hi him cang seh ti a duh kan ti si ahcun India lei perspective kan chim si ahcun Taluk hi atu hi vawleicung super power sinak ding caah hin an hnawh bak nai hnawh cang. Le Tuluk khi a van ṭhawng tuk ding a si cang tikah khan Tuluk dirh-onhnak ding caah khin Kawlram hi an ramri kan si. Mah caah India nih khin atu Tuluk he ramri a simi paohpaoh khi North East India kan ti la maw, Arunachal kan ti la maw, Nepal, atu Burma, Mizoram, khi vialte khi hlan lio ahcun khi zei ah rel lomi kha atu ahcun a strategic khi a ral tuk bak tik ca strategic area kan ti lai maw, a security kan van cang. Tikah khan mah kha thazaang a van pek tuk cang tikah khan atu Kaladan project bantuk pawl khi look it policy an ti le khi vialte an van tuahnak kha si. Atu Tamu in Mandalay in Thailand tiang hna kha highway tuahnak kha an duh. Kha vialte kha India nih hin Tuluk zuamcawhnak ding caah khan khi amah strategy a si a van si cang tikah khan thazaang van chuahnak kha si. Maw a background te maw? Le Kaladan project kha lim kan duh na kan bawmh hau timi kha number one ah a bia an cahmi si. Min Aung Hlaing nih ai zuam lai ti bia a leh hna maw news ka relmi ah amah India le an chuahmi news ka relmi ah. Mah tikah khan keimah nih ka van peh tawnmi cu mah cangka te khin Min Aung Hlaing a tlun cangka te khan atu Mindat lei kha ralkap tor ching a van thlah atu Thantlang zong lak a van i tim Tedim lei zong van thlah Chin state kha khi lak viar ding in thazaang a van chuah kha min kut nok bak si cang. Le khatlei in hriamtlai dirhmun in kan cuanh ṭhan si ahcun khi Kaladan project a lak khawhnak ding caah cun Chin state kha a lak hmasa hau ti kha cu khi ralkap strategy in a fiang bak cang cu mu. Chin state a lak lo ahcun Kaladan project kha Kaladan project control nak Chin state a lak hau. Chin state in Palewa lak hau. Palewa in atu siṭuai vialte kha control khawhnak ding caah khe Chin state in nei a lak ṭhan hau. Chin state i ṭha te a van control khawhnak ding caah cun Thantlang a lak hau. Zophei a hloh hna hau. Zophei in khi atu CNF Victoria Camp kha Le thlailang thlanglei Laitlang an kal khawh lonak peng lam hna kha a chah viar hau. Aw khan an ral nih an van kan dam ning hi India politic le Kawlram politic a van i peh tawn geopolitic in atu kan ral a van ngan thluahmah nak ding picture pi kha kan van nak ding te kha kha ka van langhter duh bia si. Le kha dirhmun ah khan atu hi kan van dir cuahmah cang. Le Min Aung Hlaing nih cun no a soh lai lo, a kan tuk thluahmah ko lai. Le mah caah khan atu khi kan ral nih khin a van kan nam tikah hlan lio ahcun Laitlang hi a hei lak theng lo zongah khan Hakha le Tedim a khuapi deuh a control i Naypyidaw te ko ah khan cun thil khi a kal peng ko lai. Sinain atu cu control bak kha a van i cim cang tikah khan kan ral a real real reality kan cang cang. Le atu hriamtlan lei dirhmun in zoh si ahcun kan dirhmun a chia bak ti kha a van fiang. Tikah kan CDF kan si ah CNF an si ah atu bantuk period ah hin hlan lio i kan cawlcang ning sawh i kan cawlcang ko si ahcun kan fawi la lo. Le ku u sung sung pa i a van chim hi period i ka van fun ton duhmi cu zei khi dah hi rep herh mi kan neih kan karlak ah maw kan strategy zong hi zei khi dah thlen a hau banabi in kan sungh sa cun khi peace talk process na hi a rannak in kalpi hna ṭha hnga maw hi bantuk pawl tete kha a phunphun in kan caah hin dap a hau cang rua ti khin ka ruah. Le ka bia tlawmpal te van sau deuh selaw atu Min Aung Hlaing nih atu kan doh ning bantuk Min Aung Hlaing hi hei do ko selaw Min Aung Hlaing zong nih Chin State hi van control ko selaw him le Mindat le dirhmun kha cu va chim va chia rih ko selaw kanmah Thantlang Hakha Zophei area Thantlang peng area in van zoh si ahcun Thantlang khi control than hna seh Hakha zong control than hna seh Vuangtu zong ah khan ralkap sakhan van chiah than hna seh maw Tikir zong ah khan ralkap sakhan van chiah than hna selaw an ralkap pawl tete kha Tipi ral an pet hau cang. Big Shot nam hau cang. Cutikah Laitlang khuate lei hna ah khan kuli phorh hna kha um ṭhan lai ti cu fiang cang cu mu. Le ralkap cu Laitlang lei hna khuate lei hna an kal si cun an sual tuk an sual ning kha a ca cu khuate mi kan miphun hna nih khan an tuar cang lai ralkap kut kha a tak in. Cun kan miphun hna nih kanmah miphun hriamtlai pawl hna nih thazaang an nei lo tikah ei le din hna a chambau mi an si tikah hriamnam hna tlamtling an nei lo tikah tipi ral hna an pet si ahcun thinchia lungchia in an i lak kho cang. Kanmah mipi cung lila hmanh khan kan bawmh lo ti lungthi i sung mah lungfah lungkhin hi thil ṭhalo tuahnak te pawl a karh kho. Mah bantuk dirhmun tiang hmanh kha tluk dirhmun chiah hmanh kha caan rau lo te ah a phan kho kan si ti kha kei nih cun ka zum ning si. A caah cun atu lio ah hin cun kan ral kan ral duhnak hi tihin va chuah tak i va kal tak i va ngol tak awk cu a ṭha fawn lo tikah kan miphun hna zong nih hin a si khawh chung in dirkamh kan hau. Ralkap te hna kha an dir vek cang tikah cun zoh dawh tein an duh dingmi kha a biapi cang tikah khan dirkamh rih an hau. Cun keimah cu CDF hna hi cu ngol cang hna seh ti kha ka duh. Asinain CDF hi ngol cang u khi tlung dir u van ti awk ṭha lo. CDF hi um ti lo nak hnga ding ca le CNF ah maw CC ah maw ṭha tein ralkap pakhat kan i fun khawh nak ding cia cun CDF an um ti lo nak ding program khi a ka hau cang cu. No keimah nih ka cawnh ve ning ahcun cucu zeitindah a kal lai si ahcun vana bia in ceasefire hna khi kan tuah ko lai. Atu kan thazaang um lio te hin ralkap he kan i chawn ko lai. Atu mana bia in AA hna hi kanmah Palewa a kan chuh cang poinak chim ahcun. An ya cu a si ci a rel nain anmah kha ne an lak nak hmun si. Aw ralkap nih chin an lak si ahcun Palewa hna an lak ṭhan si ahcun AA hna kan kut ah phan ṭhan lai. Cucaah cun political situation kan cuan tikah ralkap hi i chawn ko usalaw kan duhmi tal hi cabuai cungah hal usalaw zeimawzat a kan pek ko lai ti beisei nang kan nei si ahcun hi ceasefire tuah ti hmanh ah khan long process hi cu mu nikhat ah dih lo cu a kum rau cu tikah ceasefire process na um si ahcun kha miphun pakhat in kan i chawn lai ti si ahcun ṭha tein ralkap he kan i chawn khawh si ahcun CDF vialte rianṭuannak kha cu mah ah khan a va dih kho. Mah a va dih khi ma cun an dih donghnak zong kha ṭha tein puai tuah piak in zong a va dih kho ding mi program kha ceasefire va tuahnak khi kei cu a lam si maw ti zong khi kei hei cuanh ning cu si maw. Le a general ti khin ka chim thluahmah ko e. Kan dirhmun ahcun hi sungh lei dirhmun kan phan thluahmah cang tikah khan hriamtlai lei CNF kan pa an si, CC kan pa an si, CDF lei kan dirhmun vialte zong hi khi readjust kan tuah hau kan political strategy khi zeitindah kan tuah lai ti belte kha cu ruahnak ai dang cio men lai nain ruat hrimhrim a herh ko ti kha reform herh mi zong reform tu a herh ko ti kha u su pa man chim na kong te zong ah khan van phun tom chi ka duh. Zei hi dah kan fel nak si ti tu kha cu awk a van broke deuh in ka theih i kan suk cuahmah nak cu kan rem lo nak te zong kha a van i tel tum viar tikah khan mu mana bin politic fa tete kan ti lai maw khi i huatnak kan karlak ah i huatnak thlaici hna kan tuah maw fundraising kan tuah ruangah maw a phunphun ah tiah cun a phunphun ruangah khan kanmah mipi lila le mipi lila kha phu phu kha ruang i kan rak i seh tuk ruangah hi bantuk phun te tiang khan an nawi an i ṭhennak le kan felnak hi tha tam chim dingmi tampi um ve. Cu cu kan i funtom hmanh ah kan duhmi zong cu tu zong cu ngah kho lo dirhmun zong kan hei si ṭhiamṭhiam rih caah khan abroad deuh cun khan thiam tuk ding kha ka van leh lem bia kan si rih ko si maw? Siseh, kan i lawm. Ka hin Salai Lian hi ka van sawm lai i Salai Lian nangmah zong Tutan ah zeitindah kan Chin dothlennak hi na hmuh ning, na ruah ning a si? Kan theih bantukin nang kha news a si zongah Laitlang lei ramchung lei thil sining a hlathlai i a chung a theimi na si i mah cucu tuzaan ah hin chim awk a ṭha na timi mu fiang deuh in tutan ah cun chim awk a ṭha ko tiah na ruahmi tete um si ahcun mah cu tuzaan ah hin bang kan ruah ding in kan van sawm. Zeidah kan felnak a si? Tulio kan dirhmun zeitindah kan i reform ah ṭhat bik lai timi te kha van si ko lai. Siseh, hmasa bik ah tampi lunglawmhnak ka ngei tutan hi Ku Sung Sung pa zong siseh, U Chan U Sang zong siseh law keimah nih biahalnak ka tuah tawnmi hna an si le tutan hi ruah lo piah mah hi a chimtu lei ah ka van um ve i tampi lunglawmhnak ka ngei. Anmah an chimmi an ruahnak le an bia kha tampi kai hrawm lai i India kong he siseh cun zeidah remh herhmi timi an van chimmi kha ka van nolh ti lai lo, tampi ka van i hrawm lai. Cun keimah pumpak i ka phawtkhet zong ah zei hi dah remh ding si, zei bantuk hi dah a biapi timi pawl kha keimah hmuhning khi cu tampi ka rak chim tawn cang le tutan ah tuah hin biapi ngai van chim ka duhmi cu kan dothlennak hi kum nga chung kum nga leng chung an kal cang i zero in ai thokmi dothlennak Europe ram lei i ahodah si kha Hluttaw palai pakhat nih cun a rak chimmi kha DYI revolution a si ti a rak ti i ram zeihmanh nih bawmh loin mah tein sermi le mah tein rak thawkmi dothlennak si ti kha a chim duhmi cu si le zero bakin ai thawkmi dothlennak ah cun teinak le hlawhtlinnak he tampi kan hmuh kum nga chungah inn le lo a kangmi le nunnak a liammi zong cu tampi an um ve ko nain kan dirhmun ah khan teinak le hlawhtlinnak kha nganpi kan rak hmuh manh. Asinain atu hi a vaivuan lei le hnutolh lei ah kan cang i zeiruang dah timi cu tu kan u le nih an van chimmi ah khan a van i funtom dih ko ti kha ka ruah i atu kan dirhmun kan zoh si ah khan cun offensive kha cu chim lo tu hi defense hmanh khi kan tuah kho kan tuah kho ai tuah khomi dirhmun khi kan si lo mu. Thantlang tu Thantlang ah na ṭhuat cuahmah lio si. Thantlang zong hi offensive si lo, two seat a si lo i defensive deuh khan a kalmi kahdohnak si. Hriamtlai phu pakhat nih defensive lawng in a kal ah khan cun zeitluk in dah khi a thazaang kha a zor, zeitluk in dah a vaivuanh cang ti kha cu hopaoh nih khin khi chim hau lo khan theih cia dih. Cu dirhmun cu kan si i cu dirhmun cu zei ruang dah kan phak, zei ruang dah cu dirhmun ahcun kan dir, zero ai thawk i a karlak ah hlawhtlinnak tampi kan hmuh ko bu ah zei ruang thlah tu hi dirhmun ah kan dir ti cu a ruang kha kan u le nan van chimmi pi khan tampi zong a va um lai. Le keimah zong nih ka chim lengmang mi cu tangka hi kan thawh lo si lo, kan thawh, Khrihfabu in a peng in a tlang in kan thawh, pumpak zong kan thawh. A phunphun in tangka a si khawh chung kan thawh nain eihmuarnak timi corruption nih hin Khrihfabu zong a hrawh, khuatlang zong a hrawh, dothlennak zong a hrawh ti hi voi tam tuk voi tam ngaite ka chim cangmi si. American nih democracy a hmuh khawhnak hnga ding ca i a bawmhmi ram vawleicung ah han ram tampi an um. Cu chungah cun a hlawhtlingmi zong an um tahchunhnak ah South Korea hei ti bantuk cun ram dangdang zong kha a hlawhtlingmi tampi an um. Asinain ram cheukhat hi American nih kum tampi a bawmhmi a umpi i a dirkamh i an hlawh a tling lo. Afghanistan hei ti bantuk te hna cun ram dangdang zong an um lai. Kei chim duhmi cu mah pawl kha zei ruang dah si kan ti si ahcun American nih a bawmhmi dothla khi tangka tampi le hriamnam kha an eihmuar caah a si ko a hrampi bik cu. Cu bantuk cun kan ram dothlennak zong ah hin hruaitu cu minung pakhat a ṭhat lo zongah a ṭhami midang kha an tampi. Asan eihmuarnak timi cu a hme bik in a ngan bik tiang kha eihmuar khawh a si i cucaah cucu eihmuarnak nih hin tangka kan thawhmi siseh ram chung in a chuakmi ramleng a chuakmi vialte hi za ah 40 hrawng maw 30 hrawng maw 50 zong a si kho. Khakha a vaivonh tuk tikah kahdohnak kan tuah operation pakhat kan tuah tikah a poi taktakmi cu hriamnam kan i daih lo, zenkuan kan i daih lo caah kan kir timi hi a tlawm ti lo. Cucu zeidah si tangka kha kan thawh lo si maw si hlah tangka kan thawh ko bu ah hriamnam kha a herh zat in ai caw ti lo. Tangka kha a luannak a zuhnak kha a rak um lengmang tikah khan mu. Cucaah operation pakhat tuah tuah i cu kahdohnak ah cun zenkuan kan i daih ti lo le hriamnam kan i daih ti lo le ti i hnu kir cu khi lung a fak bakmi dirhmun khi si. Cucaah cun kan remh dingmi tampi chungah hin kei cu a biapi bikin khi ka focus duhmi cu eihmuarnak hi si. Mah nu pinlei zong ah hin zeitluk hmanh in hruaitu zong i thleng hna seh, ralkap zong i remh hna seh, tangka hi ram chung in a chuakmi cu zei kan ti la chim tlak si lo dothlennak caah khan mu za ah 40 hmanh kha ram chung a chuak kho ma tam deuh cu ramleng lawngte Chinmi dirhmun sin kan si ko lai. Cucaah cun hi nu pinlei hmanh ah hin financial tangka lei ah hin dik tein transparency tein hmannak asiloah tawlrelnak a um lo paoh si ah khan cun a hlan bantuk khan kan duai ṭhan lengmang ko la ti khi kei cu ka hmuh ning si le cucaah hi eihmuarnak hi cu aho paoh nih kan i remh ding si. Cun a si khawh ahcun Chinland Council le Chinland cozah silo CBC USA hei ti bantuk hna le a dangdang i vei pawl zatlang phu hruaitu pawl thiamsang pawl hna i kom in financial committee hi pakhat khat he um sehlaw cu nih hin dothlennak ca tangka a chuakmi le hmannak pawl hi ti bantuk hna zong hi ṭha tein a dik maw dik lo ti hi check-hlatnak hlathlainak hi ti bantuk hi i tuah kho sehlaw cu nih cun tampi tangka hmannak zong ah hin a kan bawmh la ti hi keimah pumpak i ka hei ruahmi cu si le a biapi bik cun hi eihmuarnak hi kan remh lo paoh ahcun hruaitu kan i thlen zongah cun a dangdang kan remh zongah eihmuarnak hi tangka kan eihmuar chung paoh cu zeitik hmanh ah kan ṭha kan za cu kan ṭha kho bal lai lo ti kha keimah cu ka hmuh ning si. Mah vial kha van si rih seh ka lawm. Na aw na phih rua kha. Se ka han Salai Lian nih na van langhter ning ah khan eihmurnak lei kap in kan chambau ning kan fel ning dan kong kha phundang deuh tein khan na van langhter ve ṭhan i a ṭha tuk hringhran. Se hi kong hi vei a hram a thawk te ah ka van chim ta lomi cu hika hin Saya Khar hi dothlennak kong hi cu caan an kan lak deuh sual lai caah ka chim duh lai lo a ti ruangah khan ka van hal lonak a si timi te kha van theihter ta kha ka van duh ta. I zasang cinzah kha ka van hal ṭhan ta lai i last question si ko seh law mah hihi last question nan pathum hrangah brainstorm bantuk tein khan mu van si ko lai i atu kan dirhmun ah hin zei kan ti lai Falam hna zong kha naitan ah khan Falam mipi hna zong kha an kirmi an hmanthlak te pawl hna zong kha kan hei hmuh. Thantlang zong hitihin a ruak in a um ko i kir ve a ṭha lai maw? Kir ding a si ahcun cu khawh cun hi bantuk kir kir ding a si ahcun dothlen cuahmah lio a si fawn. CDF he CNA he kha bantuk mit hmuh hmuh ning kha zeitindah kir ding khi va si seh law a kirmi hna nih khin zeitindah kan ruah awk a si timi mu. Cun kir ding a si ahcun zeiti lam in dah kan kir lai timi pakhat. Cu khawh cun a pahnihnak ah ka question cu peace khi van tuah ding siseh law kanmah Chin miphun nih atu bantuk Kawlrampi dothlennak ah peace van tuah hmasat ding a si ah khan cun a zoh zong a chia tuk lai maw? I zeitinte khin dah peace van tuah ding siseh law approach van tuah ah khin a ṭhat hna. Tlangcung dang pawl nih khin an tuah hmasat hnu maw kan tuah lai? Asilole tlangcung dangmi pawl nih an tuah hlan zongah zeitindah tuah ding a si ahcun tuah ah a ṭhat lai. Tlangcung dangmi pawl kha kan hngah hna si cun annih pawl kha tuan ah peace lei ah khan approach van tuah sual hna hlah seh law teh cu dirhmun tiang zong ahcun zeitindah kannih nih kan ṭhutdir ning a si lai timi te kha kanmah nih kan va tuah hmasat zong kan va tuah hmasat a hau ding dirhmun a si ahcun kan teih kha ciah tuk lai maw? Maw Chin miphun kan theih kha ciah tuk sual lai maw? Kha bantuk te kha brainstorm bantuk tein van ruah ding in khan kha pahnih point te kha tuzan ah van chim kho hna usih law. Se Pu Za Sang nangmah kan van sawm. Siseh, atu point a donghnak lei khin ka van thawk la le maw? Thantlang kir awk a ṭha maw ṭha lo timi ah khan ka van fun te lai e. Point atu in na van chimmi ah khan atu ku U Sung Sung pa nih American atu i American an policy cu American first a si timi van chimmi kha politic ahcun kha khi a center pi a si awk a si peng cu. Chinmi kan politics zong ah Chin first ti kha politician vialte nih kan thinlung put um ding si ko. Chinmi ca i a ṭha dingmi policy a chuah i Chinmi caah hlawhtlinnak a ummi si ahcun a cian deuh van chim cu who care Karen an tuah lo zongah who care maw Kachin an tuah lo zong who care kan ram caah thil ṭha si ahcun anmah kha hngah a hau lo. Cun khi nainganzi ahcun kan ram caah cun Karen maw tlangcung dangmi pawl nih an tuah lo ahcun kan tuah ve la lo ti hrawnghrang in khi kanmah caah a ṭha dingmi hna kan rak i lak lo sual si ahcun hruh si. Mah cun Amanabi an politic timi ahcun ralkap nih a van kan ṭhuat cuahmah lio ah khan a kengkip lo an rak ṭhuat lio hna ah khan a thazaang a van der tuk cang i ai pha zo ti lo i Nain Kachin ah thazaang a nei huaha lo, Karen ah thazaang nei huaha lo, AA ah thazaang nei huaha lo, Chin le kan si kan van det thluahmah. Kha bantuk zawn ah khan pakhat khat kha cu chawnbiak in a thazaang van i hrimnak ding ca zong kha a duh men lai. Kha zawn te hna ah khan chance kan nei i kan duhmi ngah khawhnak si ahcun i chawn mei ding kha si ko hnga maw? Le Tihin van chim ahcun miphun dang hna vawlei ruai kan hawidong kan hawikom dang vawlei ruai phun hna kha lo dengmang lai nain Chin miphun caah a ṭha dingmi opportunity kan nei si ahcun mah opportunity kha Kachin ruang hna kha lose ding si lo, Karen ruang hna kha lut ding si lo, lak mei ding si timi kha Chinmi a daw taktakmi politician nih cun an kha cu an nun an nunpi cio ko lai ti khan cu ka cuanh ko cu. Le Cucaah cun kanmah Chin miphun caah hin zeidah a ṭha bik timi kha Chin, Chin first timi policy kha an i tlaih peng cio awk si ko timi kha kei nih cun number one ah ka cuanh ning si. Cun ceasefire lei kha van lut ning law kei cu naingaiji hi tuku U Sung Sung pa nih a biahram thok chim bantukin a rak i thawk ka ahcun kan tei men lai ti kha kan rak zumh cio cu mu. Kei zong nih ka zumh ngai cu a ruang cu Kawl hna van thawh tikah khan kan hnabei rak chei ngai le atu le tu hna ca rak ka rak ṭial lengmang tha chuah ko usih ti hna kha le sinain a van i thleng thluahmah kan dirhmun a van hman ti lo tikah 2024 hrawnghrang CC le CB hna van i ṭhen kha 2023 half hrawng kha van si cu mu. Cun 2024 hramthawk ah cun kan van i kap pah cang hna cu. Beilo matu hna khan an van i ṭhut pah cang hna cu mu. Nabe CNF lei an ralbawipa Lal cu a thi nak hna kha matu i thi nak hna kha 2024 hramthawk lei a si ko. Le ka van cuan tikah khan kan politics ngai ngai a phan ti lo. Cun AA hna nih an van kan nam thluahmah. Palawan hna van lak tikah cun kan politics a hman ti lo. Tikah keimah nih cun ka cawnmi cu kan ram a him khawhnak ding cun ceasefire hi tuah zok AA hna nih a tuah hlan ah hin rak tuah zok i Kawl ralkap hi a ṭuai lawlaw in AA khi Palawan hna kan humhim a hau ti lei hna khi cu ka rak ruat cang. Ka rak i thleng cang ti lai cu ka idea kha mu. Le le atu lio hna khan cun khi ram daihnak a duh tuk tikah khan kha bantuk hna kha caan ṭha rak si men la ti hna kei cu ka rak cuanh mi a si. Sinain atu ahcun vialte kha a van liam thluahmah cang, a van liam thluahmah cang i atu kan dirhmun cu atu naite ka van chimmi ah khan a tla cang. Le atu sifar van tuah hmanh ah hin laklawh ti khin khi kan um cang, ka thazaang a der tuk tinak si. Le amana bik keimah hmanh nih van tuah zok ding si cang ko van ti hmanh ah khan keimah hmanh ka van ei laklawh pah cang tinak si ti ning khin ka thinlung um cang. A ruang cu a caan lio te kan rak tuah ti lomi thil nih khin atu cu kan der tuk cang tikah khan va tuah sawh dah kan ngah lai ti hmanh kha ruah ding kha tam tuk cu mu. Khi surrender bantuk phun hna a lo dengmang cang cu tu kan dirhmun ah cun. Le atu cu mah dirhmun kan dirhmun chia ngai cang. Le asinain na ngai cu kan dirhmun chia cu teh ti a chiat vek a chiat vek va si ko seh kan duh le va thi viar ko seh ti khin khuaruah phung si lo. Something is better than nothing ti khi ca cun cuat peng la hau rua ti khin ka ruah mi cu si. Ca cun a zeiti maw in khi van ruah hau ti kha kan dir hram thok zong ah khan ka van ti ṭhan ahcun kha khan a van ka ruah mi cu van tla ṭhan le Thantlang te atu Falam te pawl zong he kan hnu nai te ah khan kei cu a ṭial hna ka rak ṭial bal cang i Samson nih a chimmi eitu eitu chungin ei awk a chuak lion chungin han i chuak timi hmanh kha kan hlun cang ko rua ti hna kha ka rak ṭial bal kho maw a chim cu nan lai e Thantlang zong hi Thantlang CDF hruainak tein kir usila ti cu kan duh tuk teh. Ngai ti ahcun Falam zong kha an Falam CDF CNDF hruainak tein kir hna seh ti kha kan duh tuk nain kha kan dirhmun nih khin a tlinh ti lo. Tikah kan van i ṭheng ṭhek tikah cun atu hi khatalei cun thachiat nang hna van lo ngai nain a rian ma kha van chim ko ning mu. Kum li kum nga chung kan van kalnak ah hin kanmah te kan van i hruai ve, kanmah te kan van cawlcang ve i mah kha a test khi hneksak bantuk a cang. Kan hruai kho tak maw ti bantuk kha. Nain kan dirhmun ah khan kanmah te kan rak i hruai kho tak lo, kan i funtom kho tak lo. Hi chak le thlang, Mindat, Thantlang Hakha, Falam, ti kanmah te ai hruai kho lo dirhmun kan tla cang tikah khan ai ṭhengṭhekmi kha kan ral lila nih a van kan funtom than ding tu khi an cang. Cucaah cun tu hi kan doh cuahmahmi a kan seh cuahmahmi chung lila hmanh hin Chin miphun caah a ṭha deuhmi khi ei awknak hi ai sem a si te hnga maw timi kha khan ka van tahchunhnak kha a si chihnak a si. Le atu ahcun kan politic a cuanh tikah hin Thantlang hna hi atu Dr. Hmun Thang te atu ralkap le a tangmi pawl mu Dr. Hmun Cung Lian te pawl Dr. Hmun Thang te pawl le a dangdang kan pale pawl hna nih khin Thantlang hi kir bak cang a si ralkap nih hin kan kir khawh ter kan tawlrel cang ko hna seh ti khi an lung thlitum cu a si lai ti khi ka cun ka hei ruah lawm cang. Le a ruang cu Thantlang khi kan kir zawk lo ahcun a tlau lai. Hi hnu kum atu hmanh ah hi inn lo pawl khi a hram muat Mah caah cun hmailei ah dirh zong kha thil sa ngai. An kir zok kha Thantlang cu a rak cang. Cun India politic le Kaladan politic hna control nih te thazaang a van chuah ko i Taluk nih ralkap hi hriamnam a pek hna India zong nih a bawmh hna i biatak tein Chin State hi lak an tim ko cu an lak ko lai caah khan Thantlang i lak sual lai ti i CDF nau le nunnak Thantlang he an tak sual ti in ka ruat lo. An ke ko hna hman kha ti cun a ṭha rua lai ti khin ke cawn mi si. Le kan nau le hna hi Naypyidaw hna ai thleng lo dingmi Thantlang hna kha hi te hin va um sawsawh i va lak lo ding sawsawh kan va lak hmanh ah kan ram hna ai thleng lo ding dirhmun i kan fa kan nau le hna nunnak an pek thluahmah rih ding cu ka siang ti hna lo. Mah caah cun atu cu Thantlang cu an lut cang ti kha thawngpang kan theih ning si. Ṭha tein ko hna selaw khuate lei tu an phak an phak lo nak ding tu khi ṭha te defense i tuah ko hna seh. Hi an ramri tu khi ṭha tein ṭhen hna selaw offensive si ti loin defensive in ṭha tein an dirhmun kha an riamh hau cang rua ti kha kei nih cun khi ka van ning te cu a si. Le ṭhutto zia kan thiam lo ahcun kan rawh chinchinnak kha kan kho caah kan nai ngai kha fak tiin kan thlen kan siarem cu a hau ko ti te kha an point ka van khen tek maw tete cu ka van chim kho mi siseh. Siseh. Se hika hin U Sung Sung pa ka van hal lai i atu i asang ka van hal mi kha mah kha pin ah khan van hal chap kan van duh van kemh dih lelaw ko law a donghnak mah hi question hi van si la le dothlennak kong he pehpar cun. Atu dirhmun in khin CC le CB te pawl nih hin ral hi tei hna usih law kan hei buai chinchin hnga le zeitik hmanh ah Chinmi hi ai fun kho lo ding dirhmun hna zong khi kan hei phan kho men le atu bantuk in ral nih an kan van tei deuhmi hi teh kan lung ai rual ṭhannak hnga a si deuh lai maw mah hihi a ṭhat deuhnak hna a um lai maw timi mu mah cucu leikap perspective zong in van kan chimpiak chih tuah law timi te kha ka van bet chih. Te kai lawm vei a donghnak ka van chim si cang lai te. Tlawmpal te na ka hal lomi zong ka tlawmpal ka van bet lo lai te zaangfah tein. Si nan theih bantukin tuten kan dothlennak cu a ngaingai kan ti si ahcun Chinmi nih dothlennak kan tuahmi hi independent si lo. Le kan khelmi hi federal democracy si federal kha kan khelmi si tikah Chin miphun nih thuk deuh i kan ruah herh ko rua ka timi cu federal khelnak ding caah hin kan mino tam tuk thih hi a herh ma herh lo timi zong hi kei cu kan ruah pah a hau rua tiah ka ruah. Le tupau dothlennak chungah hin kan mino nunnak a pemi hi minung 250 reng lo an si cang ti si. A vialte an nunnak rawk. Cun kan Thlantlang khuapi cu nan theih bantukin sanpiah bak in an kan khangh i Kawlram chungah hawihlan bik ah kuang utnak kanghnak a chuakmi cu Thlantlang hi hawihlan bik kan si. Le kan Thlantlang kan hrawh bak. Mah Thlantlang kan hrawhmi zong hi a ngaingai kan ti sisi ahcun zei kan ti lai kan rak i palh bakmi si. Khuachung ah maw zeihmanh thazaang nei lo bakin khuachung ah battlefield kan tuah tikah zeidah chuak kan ti sisi ahcun kan Thlantlang pumpuluk kha khangh si ko. Le nan theih bantukin Min Aung Hlaing cozah cu ralkap ralhrang cu Hitler hnakin a sual deuhmi si tiah kei cu ka ruahmi si. Laimi minung zeizat kan thih zongah ani cu zeihmanh poi la lo. Kan miphun cihmih hmanh kha annih cu an duhmi si. Le kan fimkhur ngai khi a hau cang tiah ka ruah. Kum nga chung kan dothlennak kan tuahmi mu lesson ka ngahmi cu fimkhur in fimkhur tein kan um hau cang timi kei cu ka ruat ngaingai. Le a si khawh le bang ahcun a rannak in public consultation bantuk i tuah seh law ka ti ko kei cu. Ramdang ummi zong public consultation i tuah usih, ramchung ummi zong public consultation rak tuah ve hna seh law tuten dothlennak cu mipi dothlennak a si bantukin kan mipi nih hin dothlennak hi pehzulh an duh taktak maw duh taktak lo timi hi kan tuak hau. Le khoika dothlennak hmanh hi mipi nih dirkamnak um loin khoika dothlennak hmanh hi a hlawhtling min um lo vawlei cungah. Le mipi nih an mipi supportnak um lo dothlennak a kal si si ahcun kan ralkap tu nih hin mipi hi an kan hrem khawhmi dirhmun zong khi kan phan kho cu. Mah cucu vawlei cungah khoika ram paoh a chuakmi si. Le kei cu tuten dothlennak cu mipi nih kan thawkmi dothlennak a si ruangah hin kum nga chungah kan tonmi zohchih in public consultation i tuah seh law mi tam deuh nih tuten kan dothlennak hi cu ceasefire kan tuah lai, cu si lo ah daihnak kan ser chung lai, cu si lo si le ceasefire kan tuah chung lai kan thazaang kan hrim ṭhan lai ti bantuk i biachahnak an tuah si si ahcun mah kha kha cu thil ṭha ngai si lai tiah ka ruah. A ngaingai kan ti ahcun kan ṭhawn lio ah khin deal rak i tuah si law kan ngah dingmi khi zakhat ah 80 90 phan lai. Asinain Atu hi kan derthawm lei i kan van tuah ding belte ah hin cun kan ngah dingmi khi cu a van zor ngaingai ve hoi. Mah te kha cu van ruah ngai ding khi um hoi. Le atu lio kan dirhmun ko ah hin cun a si khawh ahcun tuan deuh ka chim bantuk khan concentration tuah hnu a phichuak bak khan kan ralkap hna zong nih mipi aw an ngai in mipi nih ceasefire tuah i Thlantlang kir an duh ko si si ahcun an kir khawhnak ding tu ah khan kan ralkap tu hna nih khin hmaisuang in kan kalpi hna seh ti kha kei cu ka duh ngai ka duh ngai ngai mi si. Zeicah kan ti si si ahcun kap hnih ralhrang cozah le mipi ralkap nih lei in security amah khan mu amah khan chet public safety anmah sin in kan ngah lo si si ahcun Thantlang kan tlun tik zongah khin kan kir ṭhan tik zongah khin kan caah khin harnak tampi chuak kho mi si. Le cucaah cun kap hnih lei khin kei cu anmah sin in a si khawh ahcun kap hnih lei khin lungtinnak lak tu ah Thantlang hi kir ka duh. A pakhatnak cun a pahnihnak ah Zeiruang ah dah Thlantlang kir a hauh kan ti sisi ahcun kum nga chung kan zoh sisi ahcun atu Thlantlang khi nan theih cio ko fak tuk in a rawk cang. Hi hnu kum nga kan kal rih sisi ahcun Thlantlang khi zeidah lawh lai? Khi ceihkuzin hmanh in van ruah awk khi a har ngaingai cang. Atu ah minung tam tuk nih an nunnak a liam cang cu mu. Minung atu ah Mizoram ah minung zeizat remruam dah kan phan. Delhi ah minung zat dah kan phan. Malaysia ah minung zat dah kan phan. Kan fanau vialte kum nga chung sianginn kai ti lo. Khi kum nga chung sianginn kai lomi khi zeitluk in dah kan ram nih kan sungh mu, kan miphun nih kan sungh. Cucun atu ah Thlantlang peng vialte sizung um ti lo tikah zeidah a cang kan ti si si ahcun public health care vialte a rawk dih. Na khi a rawkmi nih khin minung tam tuk a thi lo dingmi zong an thi. Cun a paam lo dingmi zong minung tam tuk an paam tikah khin healthcare vialte a rawkmi vialte zong khi a rannak in ser hau. Cu bantuk cun atu ka chim bantuk in sipuazi atu Thlantlang khua a rawh tikah Thlantlang peng sipuazi vialte a rawk dih cu mu. Thlantlang peng sipuazi a rawk dih. Khi Thlantlang khua chungah khin Thlantlang peng i khuate lei i thil le ri an van zuarmi vialte khi Thlantlang peng ah an van zuar le khi khin khuate lei zong an rak i cawm cu mu. Atu ah khuapi pakhat a rawh a rawh tikah cun Thlantlang pengmi vialte zong kha kan rawh chih dih. Le Thlantlang khi kan sual ṭhan si si ahcun Thlantlang peng economic business vialte zong khi a thar in a hung chuak ṭhan lai, a ran ṭhan lai. Cun cu lawng si lo fimthiamnak le ngandamnak kha biatak tein kan ran khawh ṭhan si si ahcun phaisa tam tuk kan save lai i atu lio i ram ramdang lei i biatak te fund kan hawl i Khrihfabu siseh pumpak in siseh kan thawhmi phaisa vialte zong khi tampi kan save khawh lai le khi kan save dingmi phaisa tu khin Thantlang khi khi zei kan ti lai sersiamnak ca kan hman khawh si si ahcun kei cu a ṭha deuh lai ti khi ka ruah ning si. Le atu ning i pakhat khat daihnak kan ser lo i atu ning kan kal si si ahcun Thlantlang an, an Thlantlang an, an control cang. Thlantlang an control hnu khin khuate lei kha biatak tein an kal lai i atu aa sang chim bantuk khan daihnak kan ser lo si ahcun khuate lei vialte khi an hrawh khawhmi si. A khangh zong an khangh lai, a hrawh zong an hrawh khawh lai, motor suainak tampi phan lai, mading cinnak zawn tampi a chuak lai. Mah vialte kan ton dingmi harnak kan ton hlan tu ah khin kan i khamnak ding ah khin a hlan kan i khin ceasefire maw maw kan tuah maw cu si lo si le cabuai cungah pakhat khat cu kan i chawnh hau tiah ka ruah. Le atu kan dirhmun khi critical puanh taktak ah kan dir. Le kan hruaitu hna nih decision kan tuah tik i kan i palh sual sual si si ahcun hi hnu kum zeizat khi dah kan dirhmun khi pakpalawng ah kan i chuah lai. Cucaah cun hruaitu hi an biapi tuk. Kan ralkap hruaitu si hna seh, cun Thantlang, Hakha khuanu khuapa si hna seh, kei cu an biapi tuk. Cu lawng si lo, TABC, ZBC nan biapi tuk. Mah hna zong nih hin vei kan tawlrel bak hna seh ti khi kei ka duh ko. Anmah tawlrel na ZBC maw, TABC maw, HBA maw, ZPBA ti bantuk nih khin kan tawlrel pi hna seh law kap hnih kar le public consultation ti bantuk i kan kan tuahpi hna seh law khi kan tuahpi ning khin kan ralkap zong nih khin zulh khawh i zuam hna seh law cuti kan tuah sisi ahcun ral kan tuk bu zong in surrender kan tuah bu lo zong khin Thantlang khi kan sersiam khawh la ti khi kei cu ka ka hnabeisei ko ruahchannak ka nei le cucaah cun tuzan kan chimmi hi a palh zong kan palh khawh men i kan palh sual kan palhnak um sual si ahcun mipi zong nih khan rak kan theithiam te tiah kha van chim ta ka duh le tuzan kan chimmi hi khi brainstorm si atu ti bak in siseh khat ti bak siseh timi kha kanmah a ti kho tu zong kan si lo A tuah kho dingmi minung zong kan si lo. A biapimi cu kan ram i khua hlummi, Lai hlummi, Kawlram ah ummi, Thantlang Hakha ummi, khuasami khuanu khuapa kha nan si. Mah hna le kan ralkap kha nan si. Nanmah pahnih le nanmah ra kan ralkap le khi kan mipi kha public consultation tuah u law mah hnu khan ṭha tein decision nan chiah khawh si si ahcun mah kha hmailei kan ca ralkap ca zong ah a ṭha lai cun public ca zong ah a ṭha lai. Atu ning i kan kal i atu ah a ngaingai kan ti ahcun ramdang supporter zong nih khin kan duh tawk in phaisa funding kan tuah kho ti hna lo kan ralkap hi. Le atu ning bantuk i funding kan tuah ṭung hna lo si ahcun zei ruang ah dah kan ralkap hna zong nih an nunnak cu an pek ve ti lai. Har tuk in kum nga chung an rian an ṭuan. A hlei in nu, nu ko hi ka zaang an fak. Kum nga chungah an kum khi kum nga bak a hung luan cang cu mu. Kanmah bantuk cio nupi ṭhit zong an duh ve, va neih zong an duh ve, siangkai zong an duh ve, fimnak hawl zong an duh ve, chawva hawl zong an duh ve. Zeiruang ah dah tikhin hi hnu zong cu hi hnu hmailei ruahchannak a um lo a um lomi chungah zeiruang dah nunnak an pek rih lai. Cu hnak si loin mah hnak a khi a su sung in a kawng sung mu a chia bik chung khin a chia bik chung khin kan i thim khawhmi atu kan dirhmun ahcun khi kan i thim dingmi lam khi a tlawm tuk cang cu. Le thim dingmi pahnih lawng kan kan nei. Kannih khi tihin maw kan doh peng lai pakhatnak ah kan doh peng lai i kan fanau le minung tampi an nunnak an pek rih lai. Mah kha maw kan i thim lai cu si lo siin daihnak lam dah kan ser lai i thlantlang he kan sersiam lai timi pahnih lawng khi thim ding kan nei. Le cucaah cun tuzan ka chimmi hi brainstorm si le rak ruat cio u, rak ruat cio u. Atu hi critical puan tak ah kan um timi te kha a donghnak ah van chim van chim ka chimmi si seh law kan chim kan palh sualmi si si ahcun ruahzia kan thiam u ti kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh, Sungsung pa kha pakhat te van hal chap ka duhmi cu bianabia ah Thantlang khi ralhrang nih khin van la hna sehlaw totally in khin van control hna sehlaw khi tikah ralkap strategy kha khuate lei pawl zong khi va nawr an duh hnga. Bianabia ah camp zong camp tiang zong maw va lak an duh hnga. Le kha bu ah khan atu Asang nih a chim bantuk in khan khi zei kan ti lai Chin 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 state kha an lak hrimhrim kha a hau anmah le geopolitic ning in khan khakha si tikah Thantlang an van control dih tikah khin kanmah lei nih va kir timi nak in khan atu Falam bantuk in khin Thantlang khi inn le lo cu um ti lo natein ralhrang nih khin kha vei rak kir rak kir cang u ti bantuk phungphai hna in khan a um khomi thil khi a si. Khi bantuk khi van um sual sehlaw mipi lei nih zeidah kan i runven a herh, zeidah kan ruah a herh, kir ah zeidah i ralrin a herh, kir ah a ṭha colh lai maw ti bantuk te kha future ah ruah lopi in thil a cang khomi thil zong a si caah khan va cang sual sehlaw cu bantuk dirhmun ah zeidah kan hngalh awk a hau timi te kha ruahnak na kan van chim kho lai maw? Se ve ah tampi cu ka chim khawhmi um lai lo le te. Atu i ralhrang nih cun mah te khan i tinhmi si ko. Thantlang control khawh bak khan CDM a tuah lomi pawl te nan CDM pawl kha an auh ko hna lai Falam bantuk khan auh hna lai i hawi hlan bik ah vuan ṭhan an auh hna lai ti ka zumh ko. An strategy hi cu khoika paoh he pung tein an kal le ralkap cu mah an an vuan ṭhan vialte an auh hna lai zung an kaiter ṭhan hna lai mah hnu ah khan hmunsam hmunsam tein khin an vei hna lai mah kha hnu khin Thantlang peng khuate lei khi control an i timh lai ti kha ka chim duh keimah ka hei ruahmi mu a si khomi possible mu a si khomi sik le kei chim duhmi cu khuate lei inn le lo a himnak ding le khuate lei mipi kan him khawhnak ding ah khan atu te khin vei ah ralhrang lei zong siseh cun kanmah ralkap lei zong kha kanmah mipi ralkap lei zong hi vei mipi nih kan i chawnh kan chawnh hna i ṭha tein kap hnih kap hnih kar ah khin na le hmuh kan ti lai cu understanding kan tuah hau khi MOU bantuk khi pungsan khi kan kan tuah ve kan thut kan va thut lo hmanh ah kan tuah hau ralkap lei zong in zeimawzat lungtlinnak kan lak hau cu bantuk cun kan ralkap mipi ralkap mu CNF le CDF sin zong khin zeimawzat lungtlinnak kan tuah hau mah kan tuah lo si ah khin cun public ca khin a safety lo him lo ti kha a tuan deuh zong ah ka chim le te le cu caah cun vei ah ralkap lungtlin bak lawng ti kan kal sual si si ah khan cun CNF lei si hna seh CDF lei nih meithal an puah ṭhan ah khan cun Thlantlang kha a him kho hlei lo le mipi zong kha public ca zong a safety hlei la lo. Cucaah cun kei ka duh ning ahcun kap hnih hrimhrim khan atu MOU bantuk kha tuah khawh ah khan cun kei cu a ṭha ngai hnga timi te kha ka ruahnak si le ka van in lehmi chungah khan ka van kheng maw kheng lo dek. Se se ṭha ṭha kan i lawm. Tutan ah ka hin Salai Lairamthang nih ruahnak bantuk in van chimmi cu public consultation he mah hihi tuah ah a ṭha timi kha idea advice bantukin a van kan pekmi a si kan ti lai cu tuzan kan biaruahnak ah. Sisehlaw Salai Lian kha kan van hal ti duh lai lo hi kong he pehpar cun mah hihi kan first, kan first session tu kha van hi vial in van si ko sehlaw second lei tu ah khan kan van kal hna lai i Second lei ah khan nizan nai tan i press conference kan tuahmi kong he khan nan hmuh ning kan van hal tuah hna lai i hika hin press conference kan tuahmi ah khan aa sang kha kan van hal tuah lai. A pakhatnak ah nangmah kha kan van hal se Sungsung pa kha tu kha pahra tiang lawng kai man a ti le pahra tiang an kan van ṭhutpi khawh le mah hi cu hi a tangmi vial in hin atu ka pahra cung zong a van luan cang le mah hi cu a tangmi vial in hin analyze review kan van tuah tuah hna lai i kap kap hnih biaruahnak press conference kan tuahnak ah khan zeitindah nan hmuh timi te kha mu a tawinak tein ka hin Saya Khar le aa sang tu kha kan van hal hna lai i a tawinak te tu khan bang ka let te ko u law. Zeitindah nan hmuh? Kan press tuah ning, kap hnih tuah ning kha personal attack hna a um tuk sual maw? Cun an biachim hoi her zeitindah si? Cun kanmah media lei ti ko usih law biahalnak zong ah hmailei ah khin zeidah improve a herh timi te mu mah te cu van chim ding in aa sang kha kan van sawm. Si, khi atu nizan i news conference an tuahmi he pehtlai in analyze zeitindah thil umtu ning si, cuanh tuah hna a si timi chim nan ka sawm ca in kai lawm taktak. Kei hi critical thinker bak khi kai ruah ve le nain a si zong cu ka si. Kan thim le thim lo tu khu cu phundang a si mu. Thinker i kan cuanmi cu information pakhat kha direct in kan kan accept lo analyze kan tuah ta i zeidah hmaan mi a si hnga timi hi kherhlai dirh khawih ta i mah hnu khan a hmaan lai timi khi va cohlan kha kei kal phung reng kha si. Mah ca critical thinker ka tinak kha tinak kha si le mu. Le tuzan tutan ah hin ka van biahmaiṭhi ka van chim duhmi cu keimah zong ka van ṭhut lio te i ka ruahmi cu atu bantuk kan chimmi hi education purpose thil a cangmi event ah khan zeidah kan cawn awk si kha thil in khin hmailei zeitindah kan runven lai ti bantuk pawl tete cun events ah khan information a kengkip lo rak chuakmi ah khan zei khi dah a ṭha i zei khi dah a hmaan le zei khi dah a dik timi zeitindah hi facang mu thim bantuk i a thim zia kan thiam lai zei set khi dah a sining si ti bantuk pawl tete kha kan mipi pawl nih hin a hmuh zia a cuanh zia zong kan van thiam lo nak ding ca kha bawmtu hna si hnga maw hi ti bantuk pawl lei kha kei ki interest mi si maw bantuk si caah khan nan kan sawm mi tete le kan chim khawh cia ti hi ṭha ngai si cun Hakha CDF le an si ah thi le chungkhar an si ah aho hmanh kha va thlaknak le va dohnak le va namnennak le va ṭanhnak kha kei ka thinlung pakhat hmanh um lo. Thil i a cangmi te kha zeitindah dan si, zeitindah dan si ti te kha ka tuahmi analyze ka tuahmi te kha ka chim ko lai ti te kha chim ka duh. Cun tihin ka van thawk lai. A pakhatnak ah kha bantuk tete nan kha a ṭha. Number one a ṭha ka ti. Maw le zong in an van tuahmi kha thil ṭha si. Cun nizan i news conference Hakha lei Hakha CDF an van tuahmi zong kha thil ṭha tak si. Le a ṭhatnak cu mipi nih an duhmi information le biahalnak te hna kha a van um khawh tikah khan a bik in anmah Hakha CDF an caah khan thil ṭha tuk si ti khan ka cuanh. Le cun bia nan halmi ah khan ka duh ka duh thusam lonak te zong cu fiang dawh tein van hal hna selaw detail deuh tein raltha tein van chim thluahmah hna seh ti ka duhnak te ka cu um. Theih duhmi te tampi van cover lomi ti cu um nain asinain nizan i nan chimmi vial ah khan zeidah a cang timi a picture pi kha cu a vun i fiang ko rua ti ka hmuh. Le analyze i ka van duh si ahcun number one ah new conference timi ah hin ka van cuanmi pakhat cu moderator kha anmah CDF Hakha nih supporting an tlaihmi kha a ṭha lo. A ṭhat lonak a ruang cu zeidah a si si ahcun khatalei in an president zong a sanat bakmi khatalei in an biaceih bawi zong kha a sanat bakmi si tikah khan maw zalong tein bia kha hal ko u law tikah kha an lehmi chung khan thil ṭha chuak ko lai. Sinain moderator pa i a zei he dah ka tahchim lai si cu Brazil le Argentina kha bawlung hei khi hna selaw Brazil pa nih keimah nih referee ka tlaih lai ti he kan ai khat cu. Cu ngai ti media le media le Hakha si kha bawlung a chuihmi nan si cu mu. Cun anmah nih coach referee hna an tlaih tikah cun biahal thiam lo le zeitin control ding system kha an thluk a um tikah cun hin hin zeidah hrin kan ti si ahcun anmah tu kha zum lonak a ngan chinchin. Zeidah khi an ṭihnak tete an humzualnak tete hi um ko lai aw timi bantuk te kha kha tu nih khin doubt khi a hrin khi number one ahcun anmah caah khan a ṭha lo. Protectionism idea an neimi khi maw kha ṭha lo ti kha ka hmuh. Cun khatlei in CDF Hakha lei in an van chimmi President pa nih van chimmi keimah ka duh ning ahcun CDF Hakha President an President nih khin opportunity lakin caan ṭha lakin mipi sinah a siaherhmi van chim seh, mithi chungkhar lei zongah khi a ngaihchiatnak hrawmpinak vialte zong siseh khi mipi thinlung i mipi nih doh an neimi vialte thinlung damnak vialte khi sipit khi ṭha tein van i timtuah kho selaw. Cun a pahnihnak ah an biaceih bawi nih khin thil dik thil hma tein bia an ceihnak le an puhnak vialte a hmaan lomi a sinak bantuk pawl tete kha evidence he ṭha tein point to point te khin van in sim van simpiak dih hna selaw mah chung tu ah khan nanmah nih khin bia van nan van hal chin hna ah khan cun anmah ca khan a ṭha tuk hnga ti khi kei ka cuanh ning si. Sinain interview dengmang bantuk a kal tikah khan anmah ca tu ah khan a caan ahcun biachim hna kha an rak i laklawhnak tete kha um le mu. Le performance ah khan cun khi a kal ning te kha ka lung a tling lo deuh. Interview bantukin a kalmi te kha mu. Cun a chunglei nan biaceihmi te kha nan specific tein van kan hal te la maw ka van chim thluahmah la dah te kha. Na awpik. A chunglei kha cu next step tu ah nan siaherh ning nan chim te lai. Atu hi cu zeitindah press khi nan hmuh ning dan te timi te kha a si rih ko. Eh, siseh a performance le umtu ning pawl kha lawng kha van si rih ko seh aw. Kha kha Si si si. si rih ko seh sia cun. Mi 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 media lei kap zong cu complain bang kan tuah pah tuah law. Media lei kha khi nan bia question nan tuahmi kha khi lengthy question nan tuah peng maw? A si khawh ahcun short to the point te khan tuah khawh hna law bia pakhat an chim tikah answer kha a caan ahcun yes or no question te zong kha um kho selaw maw? Clarify kha a fiang deuh lai cun an in leh hna lengthy khi a sau nawn pi in van hal hna tikah khan an van in leh hna tikah khan sim fek he simpiahnak he cawh ṭhup in van in leh tikah khan a ngaitu lei nih khin kan kan confuse mi tete kha rak tampi. Khi reaction mipi reaction ka zoh tikah khan kan a rak i fiang lomi kan tampi maw? An kan zohmi kan ngeihmi ai khat ko na khan kan fiang ning ai dang cio. Mah question tuah tikah khan a specific deuh te khin lengthy question khi si lo khan cawhhrup ti khi si lo khan point te point te point te khin Nan hal khawh hna ahcun mipi lei kha an i fiang deuh lai ti kha ka hei cuanh duh ngai maw? Siseh, kan i lawm. Ka hin Siakhar he ka van sawm lai i Siakhar nangmah kha fiangfai deuh in tuzaan kan van sawm tikah khan na sianginn kainak te kha atu hi tuzaan kan ṭhutnak ah hin atu bak lawng he vei na van chimnak zong cu van si ko la na sianginn kainak te kha introduce nak vang kan tuah ta law. Kai van fiang ve sak ti lo e. Siseh law, siseh law. Ka siang kainak in ka van thok cu la mu. Eh eh. Australia University pakhat ah well recognize mu. B Bachelor of Law kha ka cawn cuahmah lio si. Ka dih dek hna. Cun a ka lim ciami um le Bachelor of Criminal Justice and Criminology ti si le tuzaan i kan van i ceih dingmi pawl hi ka area pawl cu an si ngai. LLB ka kai ma. Okay. Siseh, kan i lawm. Atu i aa sang ka van halmi kha Atu i aa sang ka van halmi kha mahte kha vang kan phit piak ve ding kan van sawm cawk ko. Kap hnih press conference na ti ta ko. Se kap hnih ti tikah cu hlan i kan tuahmi he atu kan tuahmi he mu mah he khan press kan tuah ning na hmuh ning dan. Victim lei ka tai tel maw? Victim lei victim lei ti si loin a press te kha kan tuah ning pungsan te kha mah te kha. Nizan nizan nai press conference ka hmuh ve ning ahcun kei ka thinlung ah aa ṭhalei kap lawng te khan positive lawng te khan ka hmuh. I biahalnak ka chung i a ummi belte cu mah an control deuh sual hna bak biahaltu pawl hi ti khi a um. Nain ka van ruah ṭhanmi cu a hau pah ve a ruang cu zalonnak timi zong kha tlawmpal te restriction um pah kha a hau. Luan khawh si bal zong ah khan. Le a zapi overall i van chim ah khan cun a positive lawng tein ka hmu. Nain kan herhmi issue buainak vialte kongah bia fiang dih maw ti ahcun a fiang dih lo ti kha ka cuanh ning ka hmuh ning si. Kai lawm mah vial ka si. Se Salai Lian zong kha ka zawn te ah khan tawite van in hal ve ko ning law cu khawh cun cu khawh cun nangmah zong nih na hal duhmi hna um si cun van hal ve te ko lo mu. Nangmah zong nih press kan van tuahnak ah khan an kan sawmnak ah khan zeitindah na hmuh ve? An kan leh ning dan te pawl zong zeidah hika zawn te cun hiti deuh tein kan let hna sehla ṭha ti na hmuh ning mu? A tawinak tein van si ko sehla. Si press conference kha kha kong he pehtlai khan voi hnih kha tuah sele mah Salai Sang Ling chungkhar he voi khat cu CDF Hakha lei he voi khat tuah kha si. Press conference hi caan tampi ahcun minung cheukhat nih kha an ṭih tawn tuah kha an duh lem lo. Asinain thil dik a ṭanhmi, biadik a ṭanhmi paoh nih hin cun media hi ṭih ding si lem lo i press conference hna hi tuah lengmang ding khi si. Chinland Council ai ti bantuk CNF CNA thil pipa pakhat khat um tikah hiti bantuk meeting pipa an tuah tik an biachahmi kong hiti bantuk khi press conference hi kan tuah pipa lamang hna ding khi siseh law mipi ca khan san a tlai tuk ding si le tutan kong tutan zong ah hin kap chungkhar lei nih an van tuahmi kha a ṭha ngaingai a tlamtling ngaingai cun CDF Hakha in an van tuahmi zong cu a tlamtling kan nih media kha a tuahtu si loin sawmmi lei ah khan tutan kha kan si lo mu sawmmi lei kan tu tikah moderator ṭuan ning cang le a zeidang kongkau ah khan kan va khi nawl kan va ngeih tuknak kha a va um lem lo i mah lei kap ah khan cun na duh ning a si maw ti za za cu kan duh ning si lo hmanh selaw a tlamtling ngai ko ti khan keimah nih cun ka ruah cun tutan ah hin personal attack kha a tam ngai te men rua lai tiah a cheukhat zong nih khan ruah a si le a hmasa kan tuah lio le tu a voi hnihnak kan van tuah hi zoh ah hin personal attack hi a um tuk lem lo le ana biachimtu pawl kha ana ralring ka ti lai cu te ana ralring Sangling lei chungkhar zong sia cu CDF Hakha lei zong sia khan le kha bantuk kha press conference van tuah ah khin kanmah Laimi dirhmun ahcun a nuam khi a nuah khi a tluang ngai a tluang ngai le bia kha ngaih a nuam ngai ti khan ka ruah i kan tuah ning cang ah khan tu US te hna cun ka dangdang te hna press conference an tuahmi bantuk ngaingai va si kho lo hmanh sehlaw kanmah Chinmi dirhmun media dirhmun zoh ah khan cun kan tuahmi kha za 90 cu kei cu ka lungtling ko ti khan ka ruah. Keimah kanmah lei biahalnak kan tuahmi si an kan leh ning si ah mu za 90 cu ka lung a tling ko ti khi keimah nih cun ka hmuh ning si. E amah belte cu biahalnak kan tuah tikah khan biahal khi kan biahalmi kha an kan leh ning ah khan zei kan ti la lung i si lo deuhmi tete kha a um i kha bantuk zawn i van hal chap ding timi ah khan kanmah nih tuahmi le kanmah nih moderator van tlaihmi a si lo tikah khan van hal chap ding ti cu minung zong kan van tam tikah khan mu hal chap kan duhmi tete van hal chap van vai van ti ding ah khan kan siarem ti lo mate a fawinak free le free and fair kha a sung a sinak tampi ko na khan a si thlu deuh vak fon lo. Tahchunhnak atu American nih press conference an tuah ah khin president khi vai nih reporter pawl nih khin zalong taktak an duhmi paoh kha an a duhmi le kan let kho hna lo, a duh le let huam hna lo, a duh le leh hna ti bantuk kha mu kha bantuk ngai kha a va si khawh lo hmanh ah khan a caan le thil sining ah khan halchap kan van duhmi tete a ngai kan ti si ahcun press conference ah media pawl hi investigator bantukin zei kha biahalnak kha tuah chap lengmang ah khan cun thil khi kan ruah lo pi khin thil thil khi a chuak khomi si. A san kha bantuk te kan si ding ah khan kan dirhmun zong nih kan caan kan boruak zong nih a pek rih lo ruang ah si men lai cu. Kha bantuk te khin limit tete khi cu moderator nih khan limit a kan tuah theng a va si lo hmanh ah khan kan boruak le kan thinlung ah khan tlawmpal te cu limit tete khi um pah rih rua te khan ka ruah e. Mah zawn te di a va riam thlu deuh lo bia kha si. A zeidang ah khan cun a ṭha ngai ko ti khan ka ruah. Siseh, a ṭha tuk na van chimmi. Atu kha aw siakhar kha na aw kha a fiang pah rua lo dah ka ti ee nangmah lei kha mu. Zeidak a lawh si. Na aw kha a fiang deuh lomi te ka van lawhter. Tuzaan he na aw fian lo ahcun poi ngai la. Nangmah kha na van biapi ngai la le. Ka van clear ko noise reduction zong ka tuah viar ko nain. A fiang cang. Se, se na van chim deuh te la le a si khawh si ahcun setting ah khan audio setting kha denoise kha on kan tuah te tuah lo maw? Ka van tuah tuah la ka tuah. Lo le kanmah kha kanmah tu kha keimah zong kha na van chim caan cun ka van off te la. Siseh tuzaan hi hika hin a bikin siakhar he law lei cawngmi a si tikah vei kan biaruahnak he sullam van um ngai lai tiah khan ka ruah i keimah zong kai lawm ngai. Le se vei next question van hal hlan te ah khan hika hin nizan i kan biaruahnak te kha video tlawmpal te ka play ta la le mah kha ka hika hin mipi zong nih ṭha tein van ngai tuah u law cun hika hin kan panelist zong nih khan van ngai tuah u law zeitindah nan hmuh timi te kha mu. Keimah nih bia ka halnak zawn te ah khan thil a um dan cu press kha kan ti natein press kha cu a um dan cu anmah nih khan chim hna sehlaw an chimmi chung tu khan kan hal duhmi kha kan hal hnga ding kha a si. Natein mah kha biaceih bawinu kha a chim ti lo. Chim kan ot hlan te ah khan na chim ve a ṭha ka ti na te khan a chim ti lo. Kha tikah Salai Lian nih a halmi tu kha court ka van tuah tikah khan bia ka halmi kha ka chim cangmi a si. A cunglei ah khan ka zei lo cang, ṭha tein na ngai lo caah a si. Tin khan a ka van leh ṭhan cang. Mah te kha press a um dan le interview discussion a um dan te kha kan van tibuai deuhnak zawn te kan tlamtlinh deuh lonak zawn te maw mah te kha ve structure formula te kha kan hman deuh lonak te kha a si le hmailei kha bantuk tete kha press a si ahcun press ning tein kal lawlaw ti bantuk maw kha te kha kan remh hau rua dah ka ti. Cu khawh cun tutan i kan tuahmi ah khan si kei zong Salai Lian a chim bantukin khatalei khatalei kha bantuk tein kan tuah khawhmi kha a ṭha i CDF Hakha kha zohchunh tlak an si tiah ka ruah. 100% cun kanmah kha free in biaruah biahalnak caan ah khan cun kanmah nih bia hal dingmi kha caan nang kan ap te lai timi a si ko natein khan mah khakha vei atu i siakhar a chim bantuk in khan ruahnak tete kha um ruangah khan a si ve lai i natein kha bantuk in khan press tuah ding in an kan sawmmi kha kan miphun nih kan ton bal lomi kan tuah bal lomi thil a si. Dothlennak cu soiselnak zong phunphun a ummi lakah kha bantuk in an kan rak sawmmi kha vei zohchunh awk tlak a si ngai tiah ka ruah. Kha bantuk kha Thantlang nih maw a dangdang nih maw CNA zong nih maw tong hna sehlaw kha bantuk in khan vei an kan sawm duh lem men lai lo mu. A sawm zong an kan sawm ngam men lai lo. Cun kanmah platform te ah chim ko usih ti bantuk in khin a za zong an i za khim khomi kha si. Le sawm zong an kan sawm khawhmi si ko. Asinain ka chim duhmi cu CDF Hakha nih kha bantuk an kan sawmmi kha vei zohchunh hmailei thil karhlannak ding caah khan zohchunh tlawk zohchunh awk tlak ngai example a si timi te khi ka van ruah i mah te khi thil ṭha ngai a si tiah ka tha a ka thawhter ngai. Le hika han kan biaceih nu nih a van chimmi te kha ka van play ta lai i cu ka van play hlan zongah nizan ti ni ah bia ka van theihmi cu biaceih nu hna bia an hal ngam ti bantuk kha a si i kan halmi te zong kha a ruang cu amah kha a rak ṭhut ruangah khan kan halmi te a si ko timi te kha mu ka hen van chim fian ka van duh ta hoi. Le keimah hna nih khan cun amah kha a rak ṭhu lai timi kha tuan deuh an kan chimh ka ah khan kai ruahchanmi kha a si lo. Natein amah kha a rak ṭhut ruangah khan kan halmi kha a si ko timi te kha van chim ta ka duh. Ka hin a video te kha a bia kha van ngai tuah u law mu. Arrest warrant zei ruang na chuah ta khan cun eh Arrest warrant zei ruang dah na chuah timi kha Salai Lian nih a van halnak kha a si i arrest warrant chuahnak zawn kha statement ning in khan cun bank ruangah a si timi kha a si natein hika zawn ah hin emphasize a tuah deuh ning dan hi a van thawk ning dan zong hi inn saknak lei kap deuh tu khi a van focus deuh in khin ka hmuh. Eh a velh ruangah si loin khan te eh mah ruang lawng si loin khan a bik in cun inn ṭheh kha hmasabik ah a sual. Cun a velh rih cun inn ṭheh kha a ngol rih lo. Eh inn ṭheh a ngol Hika zawn ah hin a um dan cu a bank ruangah a rent warrant kan chuah i cu lawng si loin inn zong a ṭheh caah ti lei tu khin bia senten khi kal sehlaw a bank mi kha lenet deuh in khan a langhter ding kha a si hnga. Le khaka khan inn ṭheh kha bia kha a thok hmasat le mah a point te kha ka van highlight duh mu cun vei van ngai rih lo tikah khan mah inn a ṭheh rih peng ah khan cun khika zawn ah khan mah caan lio khan CDF Hakha hi inn tampi kan ṭheh cang. I kan zung thilri vialte a dangdang tahchunhnak ah biaceih zung kha mah lio khan kan ṭheh cang. I biaceihnak i kan hmanmi kan thilri vialte cun sii-inn tapawl kha an ṭheh dih cang ti khan ti CI e ti bantuk vialte kha maka zawn khan kan chiahmi kha si. I facang ti bantuk pawl kha kan chiahmi kha si. I mah i a ngol lo khan cun kha vialte kha mah lio kha ruah nih a sur peng ti khan a rawk ding kha si. I kha bantuk hoi in khan a caan vun zoh pah hoi in khan arrest warrant kha ka vun chuah. I sakhan chung a ummi hin kanmah pawl le kanmah zong hi aa ṭhial colh ding kan i timi ka si i tin naruk ni ah mah thil can khan na ni a si i naruk ni ah kan i ṭhial lai kan timi si. Kanmah pawl le production team mah le drone team minung tlawmpal ti lawng hi kan um cang. I mah tikah khan palek khan um lo te ka vun chim duhnak maw mah caan kha vun si. Cun vun tlaihter ding kha a vun hau cang tlaih lo khan cun thilri a vun rawh ding a si cang ti khan khua ka run ruat ta bi keimah zong kha zeitindah ka vun tuah ṭhat hnga tiah i phung ka vun zoh tikah. Hika zawn ah a van chimmi cu tlaih ding kha van si cang, tlaihter lo ding a si ahkhan cun thil kha a rawk ding kha a si cang ti kha a ti. Hika in emphasize a tuah deuhmi kha cu thil inn ṭheh kha a van langhter deuhmi kha si. Ralkap pawl i tlaih dan hin ralkap cu mah nih mah nak rank niam nih tlaih ngah lo, mah nak rank sang lawng nih tlaih khawh a si. i tlaih ti khan rank khi van um te i order a petu hi cu keimah kha ka si ko. Mah ti khan ka van ruat ti khan midang kha hmanh um lo. Nan tiin hi cu tlaih lo van ṭhit lo caah ka ti i production team zong ka auh dih hna, cun room team zong kha ka auh dih hna. I nan tiin a bik in an zapi te tlaih ding kha ka chimh dih hna kha ka ka in te nan tlaih lai, a tlaih in nan tlaih lai, tlaih ding in nan kal lai. Te khan an zapi te ka chimh dih. Amah zacung lian theng lawng ka si lo, a dang pawl zong kha zapi nih nan tlaih ding si timi kha ka vun timi ka si. Hika zawn ah a van timi kha cu drone team zong ka chimh hna i cun production team zong kha ka chimh hna. Cu he cun Zacung Lian kha ka chimh chih ve a timi kha a si. Mah khakha a van chim i Salai Lian nih a van hal ṭhan. A fiang deuh lomi te a um i ti i hika i a van leh ṭhannak zawn te hi van ngai ṭhan u law mah ruangah hin bia kha ka hal chap ṭhannak te kha a si. Nau le hei te te kan tlaih ding i ka zulhtermi pawl hei ka bantuk pawl na min tete khi chat pawl kha i tampi kha um ko i ka bantuk cu biaceihnak kha a voi hnihnak i tlaih ding te tlaihnak ka pek hnu hna i tlaih ding an kal pa ah khan thil kha cangmi kha si i Hika zawn ah hin a bia hi kan ngaih si ahcun te tlaihnak ka pek hnu hna i tlaih ding an kal pa ah khan thil kha cangmi kha si i Hika zawn ah hin a van chimmi cu a voi hnihnak tlaihnak nawl ka pek hna hnu ah khan an kalmi kha a si i ti kha ka hin a van chim Vialte chungah khan cun te inn a ṭhek lio i Sangling nih Salai Sangling nih a rat mi a nau le hei te te cun tlaih ding in ka zulhtermi pawl hei ka bantuk pawl na min tete khi chat pawl kha i tampi kha um ko i ka bantuk cu biaceihnak khan tampi kan chim ko i atu caan hin cun inn cu a hau maw tiah ka hei ruat. A bik in cun tawifiannak khan cun a voihnihnak tlaihnak nawl ka pek hnu in kal i tlaih lio ah khan te a cangmi si tu kha vun chim ka duh. Si khaka khaka zawn te ah khan a van chimmi cu a tawifiannak kan tin khan highlight a van tuah ṭhannak ah khan a tawifiannak an chim ka duhmi cu a voihnihnak tlaihnak nawl ka pek ah khan hi thil hi a cangmi a si a ti. A voihnihnak nawl a ti i chim duhmi cu warrant kha pahnih a rak chuahmi kha a lo. I warrant kha cu oral a va si ko ruangah khan kan theih lomi zong rak si kho. Sihmanhsehlaw ka hal duhmi kha statement ah khan cun bank hnu ah ti a si. Bia a focus deuhmi significant signify a tuah deuhmi pawl he inn ṭheh phunphai kha a lo pah. Le cu pinah a voihnihnak a van fianter ah khan voihnih voihnih timi hi voihnih tiang a nolh hoi. I a van fianternak ah khan a voihnihnak tlaihternak ah a ti cun a tawinak an ka chim a si ahcun a voihnihnak tlaihnak nawl ka pek lio ah ti kha a van nolh ṭhan hoi. Cucaah cun ka ruahmi cu hika zawn ah hin bia timi cu bia online bia kan chim tikah hin cun kan i palhnak tete khi a um tawn. Asinatein hika hin bia ai nolh ṭhan lengmang ai nolh ṭhanmi kha voihnihnak tlaih ding in nawl ka peknak timi kha a si. A si. Cucaah cun keimah zong nih ka van halnak ah khan warrant hi pahnih maw a si pakhat timi kha ka van hal i tlaih hnu ah maw bank hnu ah maw warrant hi chuah a si inn ṭheh lio ah inn rak ṭheh lio in dah timi kha ka halmi kha a si. Ka hal duhnak chan cu amah nih hin a chimmi cu vei tlaihnak nawl a voihnih timi kha voihnih ka chuah a timi kha amah bia bak kha a si. Mah a bia in khan ka hal ṭhanmi kha a si tikah khan bia kha ṭha tein na ngai lo ruangah a si ṭheo lai tiin khan a ka timi kha a si. Pakhat. Cun ka chim hnacha khan a hram a thawk ah press a si bantukin chimnak a nei chimnak kha a nei lo i Salai Lian nih a chimmi tu kha kha ka van lak ṭhan ve tikah khan ka van halmi kha a si i mah kha a ka rak let ti lo. Cucaah cun keimah nih ka hei ruahmi cu mah hihi Zacung Lian a voikhatnak a kalnak siseh, a voihnihnak a kalnak siseh, khakha zong kha a voihnih ti kha a chim duhnak zong a si kho men. Sihmanhsehlaw amah a hmurka in a chuakmi cu tlaihnak nawl voihnih ka chuah timi kha amah hmurka hrimhrim in khan a chuah tikah khan mah khakha ka halmi kha si. Hi kong ah hin zeitindah nan hmuh ning te a si hna a tawinak tein amah kha bia uat a hman ning dan ai palh bia maw a si hnga vei voi hnih hrimhrim cu dah kan rak theih lo karlak ah an chuah hnga a umkal dan te kha vei pu Pu Za Sang nih khan na hmuh ning te kha ka zawn te kha tawi tein van langhter tuah la. Aw siseh, a si bia timi hi kha bantuk te a wording te kha a wording te ruangah khan a sullam kha rak i lak ning rak i thei ning kha rak i dang kho cio tawn le maw confusing timi bia-alnak tete zong kha a chuah ṭheunak khi kha bantuk tete a fiang deuh lomi tete wording um ruangah khan bia-alnak tete zong cu a chuah ṭheunak kha a si le a caah cun keimah nih cun ka van i fiang ning ahcun a voi hnihnak timi kha cu Zucung Lian i a kal a voi hnihnak ah ka chuahmi si ko. Khi amah i voi a voi voi hnih a chuah kha si lo khan Zucung Lian i second time a kal lio ah khan ka chuahmi si ko. Arrest warrant cu a tinak kha a si ko timi kha ti khan ka van proof ning si maw. Cucu tete ah hin zeidah ka lak lai ti si ahcun a president pa na hal ah khan a donghnak ding na hal ah khan court ah Cung Lian kha zei ruangah dah na ka chawn lo na ka chawn ta ding pei na cungah hin nangmah le vice president keimah le vice president lawng te kan um ko cu ka ti le phone line ṭhat lo ruangah si sini kan biaceih bawi nih arrest warrant hi a chuah khawh ko caah khan kan chawnh lomi si a ka ti. Cun rak ka chawn kho hmanh selaw ti a chapmi cu mu rak ka chawn kho hmanh selaw keimah zong nih kan sini nih chuahmi bantuk hin ka chuah ve ko lai a ti ruangah khan mah kha nih khan a van fianter ṭhan in ka theih le maw. A ruang cu cun Cung Lian nih a bengh Sangli nih a rak bengh i a kir i an ti an biaceih bawi kha a va chim i mah khan rak chuahmi a si zia kha an president nih khan van fehter ti kha number one ah evidence bantukin ka van langhter kha a ngaitu nih van fian deuhnak ding ca kha maw a pahnihnak Atu i kan halmi hna hi vei mah kan farnu hi complain si loin bia seh ti i ka rak duhmi kha bia kha tlamtling in ai hal khawh lo ruangah khan mu nanmah van fian atu zan ah hin van fianter tuah u ka van ti duhnak kha si mu. Cun a si a biapi a biapi bak a biapi bak mi events a van si ruangah khan ka van van chim chap lai i president nih khan a chimmi nangmah he na nangmah nih na van hal chap hnu ah khan a van chimmi pakhat a van fianter ve mi pakhat ah khan Sangling nih a va ka le inn hi ṭheh ding a si lo ti a va chimh kha le oh sorry Cung Lian nih Sangling kha inn ṭheh ding a si lo ti a voikhatnak a rak kal le Sangling nih inn a rak ṭheh kha an biaceih bawi nih a thei lo a ti. Cun order kha a rak chuah rih lo. A ruang cu Sangling nih inn a ṭheh hman kha a rak thei lo cu ah biaceih bawi nih mah nih khan order a chuah kha Sangling nih a rak bengh i anmah biaceih bawi sinah a va complain ah khan order rak chuah timi kha mah khan fehter khawh si ko ti te kha a ngaitu nih van i fian deuh nang a bia wording te na van kan hal rua khan maw fian deuh van langhter. Ṭha ṭha. Kan i lawm. Se hika hin siakhar te khaka zawn te a bia word ding a hmannak zawn tete ah khan statement kha pahnih chuah bantuk in khan a chim tikah khan vei a chim ning dan te kha zeitin dah na hmuh ning dan a si? Biahalnak ah khan aw question kha a leh mi kha si caah khan biahalnak ah khan a biafang ah voihnihnak timi a um maw? Ka van i chinchiah lo le mah khakha a repeat khawhmi si men, a nolh khawhmi si men. Biahalnak ah khan cun voikhat le voihnih kha cu a um rua lo dah ka ti Salai Lian a halnak ah khan. Keimah tu nih khan a bia chimmi cungah khan a hnu ah khan ka halmi si voikhat voihnih timi kha maw? Question halmi te kha zeitin thla a van si ti kha van fian ka duh ta lam he. Le Salian na chim na duh maw kha question kong ah khan velo tin ka hei lan hnga. Ka va um lem lo khan na van nangmah van lan ko. A fiang ko mi cu a context a chimmi ah khan voihnih cu voihnih biafang cu hman ko natein warrant voihnih ai chuah lo ti kha khi thil a cangmi facts bei khan theih khawh ka si. Bia hi kan chim tikah khan ho cio zong hi kan i tinh lo pi khin vuk tiah biafang kan chim sualmi pawl kha an chuak tawn. A voihnih a va kalnak ah voikhatnak ah zacung lian a kal a voihnih cu kal caw. Voihnih hman khawhnak biafang si. A wording literal meaning i zoh khan cun a voi hnih chuah hna lo ngai ti si a context pi a chim duhnak te van van fonh viar khan cun warrant voi hnih chuahnak voi hnih chuahnak kong cu a chimmi si lo ti kha ka lung a fian ning si. Voi khat lawng a chuah ko ti kha kai fian ning. Siseh siseh ṭha ṭha. Se kei kei zong mah kha kha voi khat lawng a si ko lai ti kha ka ruah ve ko. Natein amah nih a van chim ning dan kha voi hnih chuah in khan bia uat kha a hman caah khan maw mah ruangah khan keimah zong nih khan mah kha kha van clarify deuh tuah seh ti kha ka duh natein khan a biachimmi a uat ding kha zeitindah ka hman timi kha ai tlaih khawh lo ruang zongah khan a si men lai. Mah ruang khan a cunglei ah khan ka chim cang ko a ka ti i mah kha si nanmah tu nih nanmah zong nih khakha a contact in khan maw zeitindah nan van hmuh ning dan a si timi te kha ka van hal duhmi hna si. A si ahcun next ah kal hna usih la te. Ta rem han law baya puhot mah a video na van play mi te ah khan atu voi hnih maw chuah voi khat timi khi cu an van chimmi kha ka van i hrawm ko lai kan u lam van chimmi kha mu. Namah ka van khonsam mi pakhat te ummi cu ralkap cu amah nak reng sang lo nih cun an tlai kho lo timi bia te kha a van chim chih mi te kha a um. Le mah a khan khi ka lung a van ka tuai deuh mi tu cu a chim duh mi cu zei ruang kha baya amah he bia ai el mi cu amah tlaitu ding ah cun nan kalter nan thlah timi kha ka biahalnak si cu. Mah kha biahalnak si i cucaah a van ka leh ning ah khan ralkap cu amah nak reng sang lo nih cun an tlai kho lo ti kha atu nan van play mi zong khan a um ko kha. Mah kha si le ka theih ning ah khan a palh zong ka palh kho men. Salai Sang Ling mah hlan ah cun bawi zong a rak ṭuan ko e, khi hruaitu zong a rak si ko na khan. Atu dirhmun tu ah khan cun CDF Hakha chungtel pakhat dirhmun lawng khan reng reng sang le vei kha zei kan ti la a tlai ti rua lo ti khan keimah nih khan cun ka hei theih ka hei zumh mate kai fian ning si le mah kha si tikah khan mah nak reng sang lo an tlai kho lo ti tikah amah tlaihtu ding ah khan vei ah ralkap sawsawh CDF ralkap chungtel so ai si ko caah khan zacung lian theng si lo in zacung lian nak a niam deuh mi pawl zong nih khan an hei tlaih khawh ko mi si ko hnga lo ka thinlung te a van um bia. Siseh siseh ka han Pu Sai Hmung he a bia ka van leh ta la chikkhat te. Pu Sai Hmung nih timi hi mi sual kawl naa timh peng ruangah khan mi sualnak kha na hmuh peng i a si Pu L Bik ti. Conference kan tuah mi sawm an kan sawm le bia hal dingin an kan ti ruangah khan bia kha kan halmi hna kha a si. Le tinhmi cu anmah zong nih an sining kha mipi sinah langh ding kha conference an kan sawmmi nih Sangling lei an si zongah CDF an si zongah an sining langh ding kha an kan sawmmi kha si. Kanmah nih kan sawm hna lo. Anmah nih an sining te, an lung ummi te chim dingin an kan sawm. Cucucu kanmah nih khan question kha kan halmi hna a si. Question kan hal hna tikah hin thil a ummi cu an kanmah zong nih khan sualnak kawl si loin zeitindah mipi sinah an sining dan cu thil dik thil hmaan cu an langh khawh lai timi kha kannih nih bia kan hal vemi hna kha a si. Cucaah cun thil ka ti ka chim tawnmi cu thil dik thil hmaan a simi minung hna nih cun bia kan hal deuhdeuh hna tikah khin sual kawl ah ruat lo an ruat lo. Bia kan hal deuhdeuh hna tikah khan hitihin ka hal hna seh timi thil dik thil hmaan kha chim khawh kha an duh deuh chinchinmi kha a si. Sihmanhsehlaw guilty a neimi minung hna nih cun a ṭanhmi bu nan si zongah a ṭanhmi minung tahchunhnak CDF Hakha kha a ṭanhmi na va si hnga nang kha kha bantuk na si tikah khan bia kan halmi khi sual in na hmuh lai. Natein thil dik thil hmaan chuak ding in a duhmi minung nih khan cun anmah CDF lila nih khan chim an duhmi kha a rak si tikah cun bia kan halmi hna kha sual ah an hmu lo. Mah khakha minung nih hin ṭanhnak lawng in thil kan zoh tikah bia thuk deuh in kan halmi hna paoh khi sual kawl ah vei kan ruah tawnmi hna kha a si. Kanmah nih cun an sining an dirhmun te kha mipi hmai ah khan kan chiah chiahpiak khawh kan zuam hna seh timi te kha ve platform kan tuahmi te kha a si ko. Timi te kha maw ka hen Pu Sai Hmung kha kan leh duhmi a si. Si ahcun uh, Siseh next question ah kan van kal hna lai i um, hika zawn ah hin cun uh, Salai Khar tu hi nangmah tu hi caan kan van pek lai. Uh, a tlangpi in cun um, warrant kong te ko usih le mu. Sihmanhsehlaw ka kaa cungah khan criminal kong a si ah zeizei kong a si ah nangmah nih hika zawn cu na hmuh ning a ṭha na ti ning na cover duh ning pawl mu khaka zawn kha Vei nangmah tu special deuh in ka zawn hi caan kan pek lai nangmah kha law lei kaimi cawngmi na si tikah khan siseh siakhar nangmah caan kan van pek nangmah nih caan a ṭha na ti ning in khan van la law. Sabik ka aw fiang maw? Fiang fiang. E kha kai lawm tuk kai lawm tuk. Ka han ka hawi le biachim hawi le sungsung pa chuak cang ko nain amah sin zongah khan kai lawm fawn. Le tam tuk bia kha lunglawmhnak le tipaw ka chim sual la ti ka phang le zeicahti ka van telh duhmi hi a tam pah. Le hal ta duhmi cu mah hihi chim awk tete ka rak ka tinhmi kha atu an maw ka chim viar la maw asiloah zatceo hrawng ka van chim hnga ka van chim ṭhan te hnga. Va, va, nangmah nih a ṭha na ti ning in khan van chim ko. Minute 20 le Okay. suimilam rau sula ti ka phang pah dawh ka van hal bia. E ka tuk i cathanh pahnihnak CDF Hakha cathanh pahnihnak le press conference siseh cun thih tuar leimi Salai Sang chungkhar lei press conference tuahmi siseh mah khan ha van i chirhchan khan atu i ka van chimmi ka bia pawl an si la le i tazacuainak kongkau kha phungchalhnak biaceihnak kongkau kha cathanh pahnihnak na i tinhmi si. CDF Hakha cathanh pahnihnak nih le biaceihnak khi an hmanmi kha kan fiang ko kha CDF Hakha i military law si ralkap phung si. Mah khakha Chinland Council i phunghram ah zeitindah a um, phunghram chungah a ummi phung a si maw ti kha biahalnak pungsan le bialehnak pungsan pakhatnak ka van tuah hmasa lai i mah kha CDF Hakha ralkap phung kha khi military chief phung biaceihtu Farlen Par nih press conference i a fiantermi ah khan 2021 December hrawnghrang ah a hran ka rak suaimi si ti. Le mah khakha CC phunghram kha Chinland Council phunghram kha kan theih cang bantuk khan caan karlak ka si kaw 2023 i tuahmi ka si. Le CC phunghram section 81nak ah khan a um cangmi, hman cangmi, hman liomi phung pawl kha hman khawh ṭhan an si la ti kha a chim. A umtuning cu 2021 ah draft rak tuah cangmi hman liomi phung kha hi military CDF Hakha i military law kha si ti khawh a si. Cucaah cun kha CC phunghram section 81nak te nih khan hi CDF Hakha military law hi phungtling ah cohlan ko tiin a sullam kai lak ning si. Cun pahnihnak ah hi Sangling a thihnak kong he pehtlai in court martial tuahmi kha teh CC phunghram ning a si maw ti kha a pahnihnak biahalnak ah ka van duhmi si. Le CC phunghram caan karlak phunghram te section 74 sinak zawn te nih khan other cause timi hman kha other cause timi te kha hi court martial hi vei luhter khawh a si la tiah ka hmuh ning si le Sangling thihnak kong he pehtlai in court martial tuahmi zong kha CC phunghram chung a lutmi si ko ti kha kai fiang a si. Cun pathumnak ah CDF kha military law ning khan Special Inquiry Commission kan ser ti si. Khan nih khan a herhmi biafiang fektu evidence an kawl cu kha evidence kong te kha van chim ta ka duh. Le biafiang fek an hmuh khawhnak hnga cu dingah evidence an hmuh khawhnak ca dingah minung 22 statement an langhter nak mu statement CDF Hakha statement pahnihnak an langhter minung 22 bia kan hal hna ti si. Le 22 ah khan a mit bak i a hmumi minung pali. Cucun thil a can lio i a pawngkam hrawnghrang a rak um vemi meithal puah thawng hna a theimi kha minung pahra. Le aa pehtlaimi minung pariat timi kha cu aa pehtlaimi timi kha cu ka va fiang ve ti lo maw. A biapi bik ka van char duhmi cu minung 14 hi mah hin biapi bak. Le evident rules, evident phunglam ah khin a mit in a hmumi, a hna in a theimi, a hnar in a rim a theimi, mah khakha evidence ah khan khi a puitling bakmi, a ṭhawng ngaingaimi phung biafek hmuh khawhnak ca ding a herhmi an si. A mit nih a hmu maw? A hna nih a thei maw? A mit nih a hmuh, a hna nih a theih. Khakha a ṭhawng ngaingaimi, a tling ngaingaimi evidence ca biafiang fek caah a si le minung pa 14 kha cu bantukin a hna nih a theimi, a mit nih a hmumi an si ti kha ruah khawh a si. Le kha evidence kha zeitindah bia an hal i an lak ti kha cu statement chungte pawl ah khan cun ṭial phung a si lo i mu. Le statement i langh ning khan cun evidence minung pa 14 a tlawm bik minung pa 14 tal kha cu an evidence ca an hmanmi hna kha bia an halmi hna kha minung pa 14 kha i phungkal ning tein a strong bakmi a ṭhawng bakmi thil evidence ca a ṭha bakmi an hal ko hna ti kha a fiang. Cun a biapi tukmi cu palinak ah hi Sangling thihnak kong he pehtlai in Salai Za Cung Lian kha i sual phungsal a si tikah khan biaceih a si tikah phung dingin biaceihnak kalpi si maw timi kha biapi ngai. Khakha procedural fairness asilo sile natural justice an timi si. A biapi tuk mah kha. Hi nih a sawh duh deuhmi cu khi phungchalhtu le phungchalhmi khan nih khan anmah an case a simi kha biachim an duh vemi kha phung ningin caan ṭha tein an pe an pe hna maw ti kha biapimi si. Le kan a van lang cu khi Zacung Lian lei kap zong kha court martial a si tikah ralkap court a si tikah ralkap anmah ralkap chung lila kha biachim piaktu kan pek ti kha statement ah a langmi kha si. Le mah khakha CDF Hakha military law a thiammi cu a si lai cu. Biachim piaktu, biachimtu ti a si caah khan ka van i laklawh pah nain anmah CDF Hakha military law a thiammi a si la ti ka ruah. Mah kha biachim piaktu khan pek ve defense caah a si. A phung si mah kha te kha. Cucun khi Sangling thihnak kong he pehtlai in sualphung a chaltu kha anmah CDF Hakha CEC Central Committee chungin Legal Affair Department Secretary si. Khakha hika ram hrawnghrang i US te Australia te pawl prosecutor kan timi lei khan si. Le phung i chalhnak taza a cawinak chungah khan kha prosecutor lei nih khan maw khi legal secretary lei nih khan fak piin thil evident ningin hitin tin tin a si timi sualpuhnak kha an chim ti kha fiang ko. Cucun khi Zacung Lian lei kap zong nih khan oh mah hi ka si ve hi ka di ka defense ka dirhmun mah bantuk mah bantuk a cang ve timi kha ṭha tein chimnak caan ṭha caan rem a hmu ve ko ti kha statement pahnihnak a langmi ning khan zoh khawh a si. Cucun prosecutor lei kap khan ti Sangling a farnu hna kha biachimnak an pek in ti mah kha thiang hnak cu a herh lem lomi si. Ka sawi duh hna si loin chim duhmi cu natural justice kan timi procedural fairness a um ko ti kha cathanh ning i zoh khawhnak ca ding ahcun a herh lo tiang khan victim lei kap ca i bia a chimtu kha biahalnak hna an pek ko hna ti kha a fiang. Cucaah cun statement pahnihnak langhter ning khan ka lung si ngai ko. I a chung i va kal tak i biaceihnak hmunhma chung i va luh i bia va ngeih le statement kha cu ai dang kho ee. Sihmanhsehlaw kha cu biaceihnak chungah zeidah a cang ti pawl kha cu kannih kan theihmi si ve lo le maw. Kan va theih awk zongah khan a va herh lemmi ka si lo i statement tu kha atu i kan zohmi si ko caah khan statement ning khan cun atu i ka van chimmi a biapi tukmi ding tein biaceihnak hi kalpi si ko ti kha ka hei hmuh khawh ning si. Cun judgment i peknak kong te kha phung biakhiahnak le phungbia dantatnak i peknak kong te kha van langhter ka duh ṭhanmi um le statement i langhmi ah khan June ni 16 le ni 17 ah nihnih chung kan tuah ti kha ṭha tein an langhter. Le bia a ceihtu kha khi minung paruk an si ti kha fiang cu a biapi cu mah khakha a ruang cu atu lio thil a buai tuk caah khan khi judge nu kha maw phung biaceihtu nu kha amah lawng nih a ceih ahcun ti bantuk bia pawl tete a ummi kha kha pawl van zoh chih khan biaceihtu paruk an si ti kha fak deuh ka van nolh duhmi si. Amah judge nu lawng nih bia ceihmi si lo ti kha paruk an si kha fiang tein kan theih khawh. Kha paruk nih khan ṭha tein kap hnih nih tunai i bia an chimmi defense lei an chimmi zacung lian lei kap i chimmi cucun victim lei kap i prosecutor tuahtu i legal affair department secretary chimmi bia vialte zong siseh ṭha tein ruah hnuah judge paruk nih khan ralkap phung khiaktu paruk nih khan ah mah hi a sual ko a sual ko ti kha an tinak a si le khi amah military law i section an langhtermi te ah khan section 95 section 95 kha defense lei zacung lian lei kap i ai tlaihmi kha si. Ah mah hihi khi daithlang pahlorh i mi va hliam khuai sualnak timi kha defense lei kap i mah hihin hi phungbia kan neihmi military law hin charging nan ka tuah tikah sual nan ka puh tikah a dik e ti kha si. Daithlan pahlorh ruangah mi va hliamnak khakha khi dantatnak cu thlakhat thong rianhrang he le hika hin prosecutor lei nih kan ti kala cu mah kha nih an i neihmi tu kha cu i section kha chikkhat te ka van zoh ka van zoh ta la mu. Ka van char khawh mi te ah khan section ralkap military section chikkhat te oh ka mit ṭha sa lo do 49 section 49 nak i section 49 nak ah khan a chimmi cu ralkap le ralkap karlak ah ti tu thil a cangmi ah silole ralkap nih civilian a va si zongah ko le atu i kan case ka cu ralkap le ralkap karlak ah mi nunnak lak kha ngah lo murder kha ngah lo lai nawn kha ngah lo lai a nawn ko timi kha obviously a fiang bak ko a nawn bak ko a thah bak ko ti a fian a si si ahcun makhalawng ka si ko a sual ti si lai e kum hra thong rianhrang he mah khakha i phung an chahnak sual phung chahnak section ka si i judge minung paruk nih khan ṭha tein ruah hnu ah mah cu a fiang bak a nawn ko ti bia an van khiah i khi biakhiahnak dantatnak kum hra thong le rianhrang an tinak zong kha a si. Le mah hi sentence an chiahmi kha kan chim cang bantuk khan kum hra thong rianhrang he mah hi kum hra thong rianhrang he hi biakhiahnak sentence an chiahmi hi a niam tuk maw a sang tuk maw ti kha biahal khawh cu si. Zeicahtiah justice kan timi kha sentencing biakhiahnak dantatnak cung khan zoh tawn ka si caah khan mu. Le hi kan thil hi kan tonmi hi vawleicung ramkak kip dang pawl kan zoh chih ahcun te kum hra thong rianhrang he timi kha cu a niam cu si. Le ka chim bal cang. Vuipi kha cangpin he tahchunh cu a ding ve lo ti kha ka chim bal le. I tahchunhnak ah mah hi ralkap ralkap karlak i i thahnawnnak a cangmi cu a sual ko ti biakhiahnak mah cun US te pawl, Japan te, Singapore te, Malaysia, Thailand te, cun Pakistan, China, Myanmar, Kawlram zong cu thah bak si. Silole chanchung bak i thongthlak si. Thah bak a si lo chanchung bak i thongthlak si. Mah khakha van i a fak bikmi maw? A fak bik si. Kannih Australia te, Canada te, New Zealand te, UK te, Ireland te pawl, cun civil law ram a simi German te, France te pawl tu khi cu ah i thah tai nai ko cu minung phung si lo. Chan chung dam chung thong i thla usih ti si. Norway khi niam cem i a phak tawntu an si le annih hi a tlangpi kum 20 kum khat thong kha ralkap nih mi a va nawn sual tikah ti khi thongtlak chiahmi ka si. Norway zong hi thongtlak phung an khiahmi kha an zoh an zoh ah hi minung hi chuak ṭhan sehlaw mi hna a sual ahcun tiah ṭih a nung community caah a him lo tiah khan cun a herh an tining khan chan chung zong ah kan thong ah chiah khawh si ve. Kha ram pawl ka van langhtermi ka saipi cun si. Le kannih kan dirhmun ah khan kum hra thong rianhrang he ti si le kha ram pawl he zohchih ah khan cun a niam ee kan sentence chiahmi kha a niam ee. Sihmanhsehlaw kannih kan dirhmun tete ah khan zei thianchehnak dah kan neih timi kha a hnu deuh ka van langhter ṭhan lai le mu. Khi a fak bik an khiah ve si ve ko. A fak bik thong le rianhrang ṭuan ti an khiahmi kha si ve ko. Le mah hi khi biaceih nu i a langhter ning ah khan default mode bantukin ṭhumh khawh zong si lo, cun khawh zong a si lo ning kum hra rianhrang he ti bak khan chiahmi kha si. A sual ko ti phun ah khan cun kha viar kha si ko la ho si poah ah kum hra thong le rianhrang. Le kum hra thong timi te khan a van fiang thlu deuh lomi cu mu kum rel ning kha ni rel ning kha ni le zan i rel Kawlram hnak khi ni le zan ti le maw nikhat kha zan he ti chih ahcun nihnih ai cang tinak si. Kha bantuk fiang lo. Kum hra kan ti mi ah a ni le zan kan rel piak ahcun a pa ngai i kum nga lawng si hnga. Asinain a pa ngai i kum rel piak ning a si si ahcun kum hra kan timi hi a ni he a zan he rel piak cu kum 20 a si ve ṭhan. Cucaah a chun le zan hi komh i rel piak si maw siloah ni pa ngai kan rel ning bantuk in thla kum hra caan rel a si ti kha a biapi ve. Kha a lomi si caah khan ṭhen hi ṭhen hi a niam tuk deuh ko a sang tuk deuh ko vun ti a van i harh le a va niam ah a va sang ah zeidah kan nih tlangpin bantuk a simi hin kan dirhmun a si ve. Zei thianchehnak dah kan neih timi kha biapi tuk. Kan i CDF Hakha le a dang pawl cio zong kha a dir thai ding i timi si lo. Dothlennak ca te zong i dir ding an si. Anmah zong an chim lengmang. Dothlennak nih cun dih ve te ko la ti si. Ca an mi kha khi ram ṭha a simi a fek cangmi cozah bantuk khan dirhmun te kha mi te kan ruah piak herh ngaingai mi cu si. Va dih sehlaw teh khutkhep tiah dothlennak kha kum hra kum 20 dam chung thongkhiahmi pawl kha zeidah a cang la? Zeitindah mah khakha a si la? CDF Hakha seh midang cio zong seh kanmah Chinmi dirhmun ahcun ram ṭha i ummi tete nih dawh dothlennak ah tete tangka tete donation tuahmi khi va pek chom tein ei le din cio le raltuk si ku cu aw kha dirhmun te kan dir cu thongtla kha zohkhenh hau cu an rawl kha cawm an hau cu. Cucaah tangka dirhmun in cozah bantuk a si lomi khi tlawmte lawng tangka neimi chanchung thongthlak ding khiah ding a si ti bantuk te hna kha sullam a um ve lo cu. Cucaah hi an phung kum hra thong rianhrang hi ti bantuk te hna kha kan dirhmun te a simi kha kan zoh chih i phung sermi kha a niam tuk e a sang tuk e ti va buai hnawh len kan duh hna ahcun kha kan theih hmasa hau. Zei bantuk Pathian chiahnak an neih ve, an dirhmun zeidah a si, kan nih hi teh an dirhmun a dir ve seh zeitin dah kan tuah la? Kum hra thong rianhrang he timi kha a niam tuk a sang tuk kan ti lio ah khan atu i ka van chimmi an dirhmun te caan tawite chung lawng donation tangka te lawng i ai zohkhenhmi dirhmun i a dirmi dirhmun an sinak te kha ruah chih khi a herh. Cucun rianhrang ṭuan timi kha khi Kawlram hna cun zephep timi kha si ko ko mu. Mah kha legal si maw ti kha biahalnak um kho. Le rianhrang ṭuan timi hi condition mah tin mah tin mah tin a si ahcun dantatnak ah legal si ko timi kha international law a concept a umtuning si. Ka chim ka chim duhmi cu zacung rian kha rianhrang he ti si tikah khan condition a um hau. Condition ṭha tein mah hi ti a si ahcun hi si hi ti a si si ahcun rianhrang a ṭuanmi hi a dik ko, legal a si ko ti khawhnak ca dingah khan a herhmi thil tete an um. Cu bantuk pawl cu khi kha bantuk i rianhrang kan ṭuantermi hna thongtla kha minung an si cu minung an si. Saram bantukin hman a ngah lo. Cawtum bantukin sal bantukin duhmi paoh rian fial ding zong si lo. Pa ngai i rian kan ṭuan i ramṭha zongah te tahchunhnak ah ramṭha i pa ngai i rian hmun i kan va kal i rian kan ṭuan ning mi bantuk Laitlang si cun lo hna kan va kal i lo kan kal ning bantuk khi bantuk dirhmun tete kha rianhrang kan ti hmanh ah a hau ve. Minung an si caah khan mu kha nang cu thongtla na si hi mi na that caah ti thlanglamh kha a ngah ve lo. Minung an sinak te kha hmaizah piak peng an hau. Cucaah rianhrang kan ṭuanter tik hna zong khan an pum ai rawknak ding, an ngandamnak a rawknak ding pawl kha kan tuahter hna si illegal salam ah khakha. A biapi la rianhrang ṭuanter ti zong kha ka ruah kha biapi la. Mu lamte hna chunhter i a duh le a mit zong va kek ko seh ti bantuk pungsan hlah lo. Kan ṭuanvo kan nei. Thongtla cungah hin ṭuanvo kan nei peng. An damnak ca dingah, an pawkhimnak ca dingah minung an si cu minung an si ve cu. Khakha a biapi tuk la. Aw khi Salai Za Cung Lian ca i ka chimmi si lo mu aho ca paoh ah rianhrang thongthlakmi rianhrang telhchih i dantatmi paoh cu kan kut i a ummi thongtla vialte kha atu i ka van chimmi kha minung an sining bantuk tein sal bantuk in tuah an ngah lo, saram bantuk in tuah an ngah lo. Cuti kan tuah cun illegal a si la, rianhrang in dantatnak kan chiahmi kha ti kha van chim ka duh. Cun mah hi ka chim hnga maw ka ti le ka ṭih ngai. Asinatein atu bantuk lawnglawng hin thil um peng te la lo. Kum a liam te la le khi tikah khan van zoh ṭhan tikah khan nemnak pawl nih khin minung nun a remh tawn. Cucaah cun ka chim ko la le phundang ning ka ruah le ning ka ruah ko la sinain thil chia kai tinh bak lo. A ṭhami thinlung ruahnak a si ko ka ti caah ka chim la le mu. Aho paoh hi sual kho dih kan si. Kan thinhan tuk mi khi ruah lo pin that kho kan si. Laimi lakah a fel bak kan timi pastor. Pastor hmanh khi mi that kho dirhmun ah kan dir lo ti awk ṭha lo cu. Ho paoh hi vanchiat ahcun mi that kho dirhmun ah kan dir dih. Cucaah voikhat te palhnak kan tuahmi second chance i remhnak caan khat te tal kha cu a voihnihnak caan te tal cu pek phung si. A voihnihnak caan te kan pekmi nih khan mi nun a remh tawn cu. Mino tete kan i neihmi hna, thong a tlami hna, thonginn in hang chuah tikah mi that chin dingmi minung an si. Ṭih an nung. Kha bantuk kha cu thongthlak peng hau a um kal ding ahcun Laimi kan dirhmun ah mah ka si lem lo cu. Cikhat te mi va thah sual ruang i community sin i khi thong an va tlak nan chuah tik zongah mi an that nolh ti khi um lem lo kanmah Laimi sining ah. Cucaah cun atu i i thah sualnak bantuk te a cangmi ah hin va rawk dih seh. Thongtlami hi va rawk dih seh, a chuah tik zongah i rawk dih seh ti ka si lo. Thong a tlami hna ka pastor mi ṭhaṭha hna, community ca miphun ca hna a ṭhami an chuah khawh ṭhan an si cu. Cucaah cun a voi hnihnak chance i pek cio hi ahopaoh nih a herhmi si ti zong kha ka ṭih na bu tein van langhter ka duhmi si. Ka peh thluahmah lam ah sau tuk cang maw? Sabik. Se kha vial khan van si rih seh law a hnu ah second round kan van peh ṭhan la le. Kai lawm tuk kha. Na aw kha na aw kha van mute ta law nang kha vei na van zei lo pah tawn ko kha. Se nangmah nangmah kha peh ding zong na nei le mu. Se na van chimmi a ṭha tuk. Law kong he cu a mi kip nih hin kan chuahka tein Pathian nih an kan pekmi thil in a chia ṭha, zeidah a ṭha deuh, zeilo deuh timi he he hin ai pehtlaimi a si i vei a cawngmi chinchin nih khin an tuaktan khawh deuh chinchin. Le na van chim le ṭha tuk le kei zong hi Kawlram ahcun ka major cu law si ve nain ram ṭhat lo ruangah bantuk in ka hei vai vuan ve le university an khar an on lo ruangah Delhi lei ah ka len beh ve le atu bantuk in law a kaimi pawl he a dangdang major a kaimi pawl nak in hin vei kan uar deuh khun hna mu. Naitan kan ṭia tuci nu zong kha bia kan ruah tikah khin keimah ka major rak si ve tikah khin kha bantuk he vei bia i ruah khi keimah zong khi amah zong khi ka respect deuh vei bia ruah zong khi a nuam deuh phunphai in khin mu ka feeling. Le atu zan na van chimmi zong hi ka van ngeih le comment sense na ngeih ning dan na comment sense vei vei a strong ning dan mu strong le strong lo kha a rak hau rih i minung cio cio ah khan mu kan comment kan comment sense kha mu kha bantuk a strong lo mi zei lo nih khan cun khua kaupi kha ai ruat kho ṭhan lo i kum hra kong na van chimmi te pawl zong kha ruah ding um ngai natin atu US ram te pawl hna zong ah case hika hin ka theihmi keimah zong nih pumpak in ka ton i vei mithmuh in ve zei kan ti la keimah nih cun ka handle lo na tiin ka tonmi cu thah mi va thah hmanh khi a si loin phundang sualnak ruangah kum kum 20 kum 20 reng lo thong a tlami an um cu mu. Le kha bantuk tete kha an si i kha pawl kha thahnak case hmanh khi a si rih lo. Kha bantuk dirhmun kha a si. A tlawm deuh maw, tam deuh maw timi tete pawl kha a sang bikmi biakhiahnak in van tuah ah khan cun ruah awk kha um ngai. Sinain an dirhmun lei na van chim ṭhanmi te kha an phaw zong na cawm kho la ma mu. Ramleng lei zong nih le kan bawm kho theng hna lo ti bantuk na van chim tikah khan na comment sen ruah ning kha a ṭha ngai tiah ka ruah. Atu nai na van chimmi zawn te khan van in hal ning law te law upadi kong he khan a si ko ruangah khan vei kan farnu nih mah zacung lian lila a va thlah ṭhanmi kha mah kha kha zeitindah na hmuh? Cu khawh cun kan farnu kha law a tuahmi si zei kan ti lai draft a tuahmi si an phunghram kha. Kha draft a tuahmi kha amah kha a si ko i le CC lei i Supreme lei kap pawl kha kan ti lai cu te. Mah kha kha biaceihtu kha an ra lai lo ti zong a theih komi ka sawm hna a timi khi mah khi kha pahnih te kha vei upadi lei kong he pehpar in phunghram zong a suaitu phung law up zong a suaitu dirhmun in zeitindah na hmuh maw? Atu i zan i kan chimmi hi zei kan ti la pakhat le pakhat a mawhchiat si loin hmailei ah kan ton hnga dingmi kan dothlennak ah kan ton hnga dingmi thil a si ruangah khan zeitindah vei lesson kan i lak lai ti duhnak tu deuh kha a si maw? Kha ti duh deuh khan biahalnak zong a si chimnak zong kha van kan ngeih piak te u law mah cucu a sang zong nih van kan let ve te seh law mu. Kha nangmah kan van hal hmasat ko lai kha te kha. Keimah ka si ṭhan te. A biapi ngaimi cu aw bia ummi kha sang ning nih zacung ning a bengh timi kha mah kha bia ummi kha phung biaceihtu nu nih a thei maw ti kha biapi ngai. Warrant a chuah. Zacung lian nih a va chim hnga maw? A ka bengh le ti cun a ti la lo ti ka ruah cu inn ka va thlau a duh lo warrant ka pe ti zong ti khawh si. Silole inn inn ka thlau i a duh lo bengh hna rak ka bengh cu warrant pek ka hau. Kha bantuk zong kan chim khawh si. Cucaah phung biaceihtu nih khan Zacung Lian nih Salai Sang Lian sorry Salai Sang Lian nih Zacung Lian a bengh ti kha a theih le theih lo kha a fian ve lomi si. A theih bu maw tuah, theih lo bu maw. Cuti ka bia ka van chim tikah kan van ruah ṭhan dingmi cu a bia nih na van langhtermi kha hika hmun i na van langhtermi kha phung biaceihtu nun ah a thinlung i ai sehchihmi cu inn ṭhehter awk si. Chung i ummi CDF-Hakha thilri pawl rawk lai kha ṭha tein ka langhter. Mah kha bia te kha. Ca amah phung biaceihtu nih ai sehchihmi cu inn ṭhehter awk a si ti kha ka nolh rih ko la. Mah kha a si ko hmuhning si. Cun a pahnihnak na ka halmi kha Zeitluk si phung kong te phung kong. Phung kong khi Supreme leikap CC leikap sawm timi kha. Mah khakha kei sullam ka rak ruahmi ahcun kala tam tuk hi ceihnak Sangling thih kong i phungbia ceihnak kong ah hin i lunghrinhnak a tam tuk, bia a sosa tuk cucaah a ding ko. Ṭha tein bia ceihpiak an si ko dawkaw tinak ca dingah khan theihpitu bantukin an sawmmi hna kha a si kho. Cun thihtuar leikap chungkhar nih hi Supreme Court CC Chin CC ka ti a fawinak in Chinland Court leikap nih biaceihnak kan lakpiak hna seh ti kha press conference i an duhnak an langhtermi kha si. Khakha zong kha phung biaceihtu nih a thinlung ah ai chiah khawh men. Cucaah a hei sawmmi hna kha si kho. Mah a sawmmi hna kha kei a chian ka hmu lo. Kha kan biaceih ning hi dik maw dik lo kha rak kan zoh ve u. Rak kan tlangtlak u. Ding tein bia kan ceihnak hnga ti lei kam in ka lak. Cucu ka hmuh ning si. Kai lawm. Keimah keimah ka van hal tuah lo chan chan kha zaangfah ten. Vai ah khan biaceihtu biaceihtu kha paruk paruk an si na timi te kha mah kha an statement zong ah khan an rak an rak langhtermi kha si le suimilam pakhat chung biaceihtu nih kan ruah tikah a sual ko tiah kan hmuh timi kha a si i kha zawn te ah khan biaceihtu timi judge timi le jury timi bantuk pawl kha ai ṭhen ai ṭhen ding semaw si lo. Tahchunhnak ah a sual ko ti i bia a khiaktu kha judge thatho maw a si ding si maw, jury pawl man si lai maw, cun judge i judge kha cu a sual ko ti ah jury pawl nih bia an khiahmi vai kha decree cuzat cuzat thongtla seh, cuzat cuzat cu liam seh ti ban decree chiatu ti bantuk kha kha bantuk tete kha ai ṭhenmi kha a si maw? Cun tahchunhnak ah kha biaceihtu kap hnih lei nih bia an chimmi kha kap hnih lei nih an chimmi bia a dik maw, ahodah sual, ahodah a dik timi bia a khiaktu ding ah khan tahchunhnak ah amah president zong kha ai tel cu mu, cu amah judge lila zong cu ai tel ṭhan i kha bantuk ah khan te anmah kha ai tel lo a dang deuh hna kha si awk sama ti bantuk te khi ka van ka ruahnak ah khan hei um pah i kha bantuk phunglam kal ning ah khan nangmah kha a cawng cuahmah lio mi na hei si caah khan kha zawn te kha van fianter deuh awk hna a ṭha mi hnga maw? Ka lawm tuk. Myanmar khi common law country ti khi a si ve. Umtuning cu US te Australia te bantuk khin khi hlan deuh lio i England law umkal ning kha ai hrawmmi ti khin si. Nan khi common law country lawng si lo, ai mix mi si Myanmar khi mu. Le CDF Hakha military law kongkau khan cun kha bantuk common law ram a simi tahchunhnak Australia, USA te hna cu jury kan hman te. Myanmar ahcun cucaah cun hi atu i CDF martial ralkap phung biaceihnak zong khan ai hmang lo ti kha fiang. Le judge tu kha paruk kha a karlak bak ah neutral in um ding, impartial, ahohmanh kap ṭan lomi, evidence lawng in bia khiakmi. Cucaah legal affair department secretary kha mithi lei kap ca i sual a phawtu si mu, sual phawtu si mah kha a sual ko. Cung lian nih mah hi a thah ko, mah hi evidence kan nei, biafiang fek kan nei ti la. Defense lei nih khan a si lo, mah hi mah hi mah a si ve, mah bantuk a cang ti defense amah a thiam ve nak ca ai chim la. Mah kha an chim lio kha ṭha tein khi judge paruk nih khan an ngaih la. An ngaih lai i khi evidence an neih veve mi kha um a si si ahcun prosecutor lei kha cu legal secretary lei kha cu te sual a puhtu lei kha cu evidence um lo kha ngah lo caw. Tikau evidence an zoh lai. Bia an i ceihnak vialte, bia na halnak vialte, thil kal ning an zoh dih hnu khan ah a sual ko, a thah ko ti bia kha bia khiah kha si. Kha paruk khan si. Cucaah kha paruk nih a sual ko ti khan cun sual ko ka si le amah belte kan theih thlu khawh lomi cu an zate an paruk nih a sual ko an ti. Panga lawng nih dah ti, pali maw, pakhat maw, pa zeizat, a tlawm cem pathum tal cu hau hnga cu ti. An zate an ti maw, kha vialte kha cu statement ah khan ṭial phung si lo le mu. Khakha thinlung va thian lo rung ṭial ka si lo cu. Bia vialte kan ṭial vial statement ngah lo cu. Cucaah cun an langhtermi a tawk te ka za ngaingai ko. Mah kha cu an cun va hal khawh chap zongah khan bia an let ko la. Bia nan khiah ning ah judge paruk nih an zate maw sual nan ti ti bantuk zong an leh men khawh ko mi kha si. Fiang deuh maw ka chim. Fiang fiang. Ram khat le ram khat kha khi bantuk law tete kha ai lawh thlu lo cha khan Kawlram lei ah jury te hna kha bantuk an hmang lo na van ti ka van fiang ngai ka kha US lei bia an ceih ning kan hei theih tawn ning zulh khan kan van hal mi kha si le law tete ai lawh lo nang kha van langhter mi khan a fiang ngai ko ka lawm. Si si. Kanmah ka ve kannih cu dothlennak a tuahmi kan si tikah khan ramkhat le ramkhat zong kha ai lo lo tikah kannih le bang cu dothlennak a tuahmi kan si tikah khan kha pawl background vialte kha zoh chih thiam kha cu kan van hau hnga i mu. Se Pu Zathang atu i ka question kha na van fiang ko lai dah ka ti kha ka zawn te kha nang na hmuh ning mang kan let tuah law. Siseh a tlai pah cang le vei lo a tlangkhup zong khan ka van chim pah ko lai le mu. Atu na van halmi ah khan CC lei sawmnak kong te kha nangmah na halmi i an lehmi chung te ah khan CC sawm kha kan phung si lo a ti kho mu amah bia te chuak phung si lo le kan sawm zong ah khan an ra lai ti kha kai ruahchan lo ti. Mah a van chim ah khan ka thinlung ah rami cu an phung phung a si lomi kha zeiruang ah dah tuah judge pakhat nih timi kha hi nih cun question ka van tuah colh mu. Ruang cu law he aa pehtlaimi si caah khan amah nih draft a tuah phung a si lo ti zong a theihmi kha amah nih a buar awk si lo timi kha number one ah khan kei cu point ka van lak colhmi si. Kha nan biaruah lio ah khan maw? Phung kha buar tinak si hnga cu te an phung si lomi kha a sawm hna tikah cun maw? Le a pahnihnak ah atu i The Chin Post nih a halmi ah khan mi a tlaitu ding cu rank anmah nakin rank sang deuh an hau. Mah caah cun rank mah nakin rank a niammi nih khin a sang deuhmi kha tlaih a ngah lo ti phung ka van zoh i cucu a ngah lo a van ti tikah khan khua ka a van ka ruah cawhmi cu question ka van tuah ṭhanmi cu an president kha teh hei sual si lo nih ta tlaih lai maw? Le amah chief of just ka teh thil pakhat ka hei cang cu aho nih dah tlaih lai? An cungah aho hmanh um ti ṭung lo ti kha question van tuah cawh le cu cu bantuk te ka van langhter duhmi cu an bylaw le an constitution le an rak i hruai ning tete ah khan chambaunak tete ummi te kha ka van langhter duhmi a si maw? Le cun Sangling Sangling nih inn a ṭheh i Zatung Lian nih ṭheh lo ding a va chimh ah khan Chief of Justice an biaceih bawi nih a thei lo ti kha an president nih khan a fiantermi ah khan a chim. A thei lo, inn a ṭheh zong kha a thei lo. Maw? Le cun Sangling Cung Lin nih a kah i a thih hnu ah khan an president kha Chinlung ah meeting kai a kal i meng 11 a phak hnu ah khan cuticun thil a cang ti kha an hei chimh chommi a si tikah khan ka question kha i a fiang lomi thil pakhat keimah i ka van ruah dawmmi cu Zucung Lian nih Sangling kha inn ṭheh lo ding i a va chimh lio ah khan an president hna nih teh a thei ve hnga maw mu? Le asilole an biaceih bawi cu a thei lo ti cu a fiang cang le cun an president zong cu thinlung ah a kal cang mi kha va si maw? Meng 11 a kal cang caah khan cutikah khan Cung Lian nih hin inn a ṭheh kha amah tein maw a va kal i ṭheh hi cu ṭheh phung si lo ti kha a va chim hnga timi te kha Ruang cu an i thahnak kong he pehtlaih in makha a si a case ai thawknak a si rua khan maw? Te ka van kherhlai duh ngaimi cu a si tikah khan president zong nih a theih lo, biaceih bawi zong nih a theih lo, inn a ṭheh kha amah Cung Lian Long nih a theih i ṭheh ding si lo ti a va chimnak i an rak i si i a rak bengh kha a si si ahcun mah a story ai create ning kha mi story si lo thinak ai tlakmi story si lo ti kha kei nih cun proof ka tuahmi si. Mah khan Cung Lian cu a kir i an president nih a chim ṭhanmi a bia a lang ṭhanmi cu zeiruang dah na ka chawn lo nangmah cungah hin vai le keimah lawng kan um ko cu ka ti ah khan line a ṭha lo. Cun biaceih bawi nih tlaihnak nawl a chuah khawh ko caah khan kan chawnh lomi a si a ka ti a ti ruangah khan Cung Lian nih khan a kal i an biaceih bawi sinah a va kal i arrest warrant a va hal ti kha mah khan a van proof ning si. I umtu ning ah mu. Mah caah cun biaceih bawi nih hin Cung Lian nih a sinah a va phak i cuticun a ka bank inn a ṭheh ti kha a va chim a va complain hnu lawngah khan Sangli nih inn a ṭheh kha a theih. Le arrest warrant zong kha mah ah khan a chuah kha a si. Le amah nih cun a bengh ruang lawng a si lo inn a ṭheh ruangah khan a si ti kha main point deuh cu inn ṭheh kha a van chimnak khan inn ṭheh kha a strong lo a strong lo a ruang cu Amah ti a tu cu ni lila zong nih khan inn hi an ṭheh cuahmah cang, an camp kha i ṭhial ding si caah khan. An ṭheh cuahmah cang, anmah biaceih zung zong kha an ṭheh cang, a dangdang te zong kha an ṭheh i facang hi ti bantuk pawl zong kha an ṭheh cangmi i facang kha amah Sangling umnak khan an rak chiahmi cu si maw? Le inn kha an ṭheh cuahmah cang le Sangling zong cun a va ṭheh ve tikah khan mi cu a sual tuk maw maw? A rung cu inn kha ṭheh cio si tikah khan point kha lak tuk dingmi point ah khan ka ruat ti lo. Le mah ca cun hi zawn ah hin ka hmuhmi cu chungkhar lei i an news conference ka van zoh tikah khan Hakha CDF cungah khan an lung a tlin lonak tampi um. Anmah hna nih pre-planning timhtuahmi hna an rak ngeih ko lai, sangling hna rem lonak hna an rak ngeih ko lai ti bantuk phun kha zumh lonak tampi a nganmi ti pawl kha um tikah khan kha van ka zoh tikah keimah hmuhmi ahcun an president biachim siseh, amah ti a tu cin zong a biachim zoh ah khan an honest ko tin ka hmuh, an lung a thiang ko tin ka hmuh ve man cun maw. Cun zong kha khi va thah ding khi a cungah sual tuahnak thinlung zong kha an nei lai ka zum lo. Mah an bia ka van theih hnu ah khan amah belte cu an daithlang incompetent, lack of leadership a si ruangah khan kha thil kha a cang ti khan kei nih cun a phi ka van chuahmi si. A ruang Sang Za Cung Lian nih a va ka le arrest warrant a va hal tikah khan Taya Tu Cu nu nih khan arrest warrant kha a chuah ding si lo. A samat mi leadership a si ahcun a ruang cu thinhan a thin a hang lai ti kha khi van ruah dawm khawh a si. One side i fak tuk i a van complain tikah khan maw. Za Cung Lian nih a ka bank inn zong cun a ṭheh ti a van complain tikah khan fak tuk in a van complain tikah khan a lung a fak tuk mi bia nih arrange warrant a van hal tikah khan biaceih bawi zong kha emotional in thinhang ngai in mah kha a rak um kho. Mah arrest warrant a chuah lio ah khan. Mah caah cun thinhan lio ah khan decision tuah ahcun i palh a fawi mu. Tikah khan Sangling hna an van kah. Mah lio mah lio mah lio te ah khan maw na bia karlak ah van tenh ka duhmi cu kha na chimmi kha point um ngaimi cu Za Cung Lian kha a kir ah khan rawl a ei i rawl hmanh kha a ei kho lo ti si. Maw a thinhun tuk tikah. Cucaah cun mah kha Judge nu nih khan a fawinak cun a theih khawh men ko maw zeitluk in dah bei a si timi kha maw. Eh, mah caah khan mah zawn te ka van kir te lai. Mah zawn ka van kir te lai. Van fimter ka duhmi cu law a si caah khan maw. Nangmah nih question na tuahmi khan first degree, second degree ti bantuk pawl kha cunglian degree na chiahmi hi zei bantuk phun category dah a si timi na halmi ah khan kai fiang ve lo a ti kha maw. Le a degree an chiahnak kha Lainawng case cun a si i a category te na halmi kha kai fiang ve lo ti. LLB pakhat hna simi nih cun makha zei ruang dah fiang hnga lo ti kha ka ruah ngai. A ruang cu first degree ti ahcun timh ciammam tein va kal i meithal vai lak i timh ciammam tein va thahmi kha si cu mu. Cun second degree ti pawl cu vai siknak in kan thah la ti hrawnghrang i thah taktak zong timh lem loin a rak cang sualmi. Third degree hna kha cu uh, in bawlung chuihnak hna i va khawn sual i va thah sual hi bantuk pawl maw motor hna va pah sualmi pawl khi le lainawng case ah hin a degree khi category an ṭhenmi kha si le mah cun Za Cung Lian zong kha degree an va chiam a sang cem an ti tikah amah nih lei nih cun self defense zei pawl khi dah ai lakmi ka hmuh mi a lo le ka thin a phang tuk le ka kah tiin a chim ko nak khan mah a chimmi kan cohlan piak lo a thah a si ko tiin bia kan khiah a ti kha maw mah caah cun hika ram lei i kan ti sia cun timh ciammam tein thah ah khan category a va tla kho. Silole second degree tal ah khan an degree chiatmi kha a tla tinak si. Mah caah cun tiar tu ci pakhat nih khan a biachahnak hmanh ah a strong taktak mi khi self defense lo a kah si ko ti i bia a chahmi mi pa nih a sin i arrange warrant a rak hal lio i a mithmai a thinhun khan hihi cu arrange warrant a chuah hmanh ah khan hika ram ah cun military protective order an ti le mu. Nupi pasal nupi pasal hman kha na vel si ahcun hmun dang ka dang ah umter an si ko protective order chuah peng si ko mu. A ruang cu thil pakhat khat kha father a hlei in thil pakhat va cang sul la ti khi vennak vennak cu zeidah cang si ahcun amah cung lian hrimhrim zong kha ven har ar hau cang. A thin hun tuk kan thil ṭhalo hna va cang sul lai ti khi khi Jackson nih cun a rak theih ding khan ti cu ka ruah. Mah caah cun protective order kha a chuah hrim hau. Military protective order timi kha a chuah lai i Sangling an tlaih hlan chung vialte kha Zacung Lian le Sangling kha tonter ti lo ding si. Cucu Zacung Lian protect hna kha si victim kha lio tan ah khan order a chuah lio hrawng ah khan Zacung Lian kha an GS kha victim si cu victim. Sangling kha abuser tawh khi harnak petu abuser le victim an si cu ah makha victim kha protect ding si. A ruang cu Zacung Lian kha tlaih ding i a va thlah ṭhanmi kha cu Zacung Lian hman kha Sangling nih a rak kah khawh cu. Ti dingmi cu a safety ti lo cu mu. A nunnak caah hman ah khan silun an an kap kho cu te. Anmah le anmah hman kha cun thihnak nganpi hna ka cang kho. Aw kha bantuk vialte kha bia cun an rak theih dingmi khi an rak ruat cia dingmi thil khan kei nih cun ka ruah. Tikah zeidah cang Ka zawn te ah khan te law cu kan theih ko nain Lai Laimi kan dirhmun in mu hihi a si hnga maw ka ti kan i nunpi ning khi a rak bian tuk ruangah a si hnga maw ka timi cu Mirang ram te pawl ahcun motor kan i khawn-den hmanh ah bianabia experience kan hei tonmi mu kha an kan ṭaihtu minung a si zongah vei driver pawl khi kannih Laimi cu kan hei lungthiang ngai ko le ah zeidah a lawh ve hnga tiin va ton le va chawnh kha nai khong maw na zual tuk maw timi bantuk khi Lai Laimi kan i humzual ning bantuk khin maw va chawnh biak le zei lo hmanh khi kan hei duh hna. Natein palik pawl nih khan kan thinlung kha an kan thei ti lo. Thah maw a duh, vuak maw a duh ti an kan thei ti lo tikah annih pawl nih cun kha bantuk pawl kha kan va ton hna lai kan ti tikah khan lung uh an duh ti lo cu mu safety hrangah protection hrangah khan kha bantuk tete khi very simple in civilian ka an nunnak in khan mu kha bantuk ralkap thil a si lo mi hmanh kha an kan kham ka ti lai cu. Mah ca cun atu i tuanbia kha van highlight ka duhmi cu Cung Lian kha victim dirhmun in khi offensive lainawng criminal aa vai cang cu. Kha vialte thil a chuah kha anmah CD, Hakha CDF an system ah khan control khawhnak period can suimilam cheu hrawng 20 minute hrawng caan an neihmi ah khan a ruah awk a theih tuk lo ruang zong kha rak si kho men ti khin ka ruah keimah cun maw Laimi community kan sining in lungthiang tuk in kha va tlai u chim lai lo ti hrawng hrang in khi fawi zang tuk in khi decision an rak tuah ruang zong kha a si kho men ti kha hi thil a chuahnak he ti kha nizan news conference nan van tuah khan kha khan kei cu a sullam ka van chuah mi si. Mah caah cun Hakha CDF hi Sangleng thihnak kong ah hin timhtuah tein timhlamnak zong an nei ka zum lo. Thah hram zong an timh lai ka zum lo. Cun nizan an chimmi vialte zong kha simple tein the truth kha an chim ko tin ka ruah. Maw? Si. Nain an rak theih lomi tu kha rak um ve. An rak chambaunak tu kha rak um ve. Atu zong ah cun atu Just nih thil a handle ning, problem a handle ning tiah khan chambaunak um ruah khan thil ngan ai cang ti khan ka hmuh maw. A van thih hnu zongah khan Sangling cun a thi le a chungkhar an cungah kan ngaih a chia timi ti kha ngaihchiatnak condolence te van tial cu zok hna seh. Cun a thi a sining tein kan tawlrel lai. atu Cung Lian cu tazan cawi ko caah khan taza zong ṭha te kan cawi lai kanmah atu zong cu sangling te chung nih tazan cawi mi si lo cu Hakha Central Committee nih tazan cawi mi si mu te kanmah kan phung kan lam te in zizut na kan tuah ko lai ti hna kha van chim zong hna seh law education khi van ti thluahmah hna selaw atu bantuk lunghrinnak te pawl zong hi a reh deuh ko lai. Kha bantuk communication lei zong khan chambaunak tampi careless kan ti la maw chambaunak tampi a rak um ti khin an dirhmun ah ka hmuh maw hi nih khin i lunghrinnak kha a chuahter. Pathumnak kha bantuk pawl kha mipi nih mipi lei in ah hihi a si an ti hram mi hna si ko lai ti lunghrinnak bia kha a van um tikah khan Hakha CDF lei a ṭanhtu hna nih khan mithi lei pa a ṭhat lo nak hna kha an van chim ve tikah khan le cun Hakha CDF supporter ramdang lei ummi hna zong nih khan khi bantuk tete mithi lei chungkhar nam nih na kon kio mi hna an van i siar tikah khan an rak rem lo ko te ti kha mipi lunghrin kha a ngan chinchin khi a nganter chinchin mi tu kha rak si. Makha hi thil a chuah hi kei cu atu kha conference mathi lei chung in an conference ṭha te ka ngeih ni zan an conference ṭha te ke kha ai tong ko mo ai tong ko thil a cang sual mi si ko amah belte cu careless incompetence kan ti la ma Mirang holh cun te kha a karlak ah khan a rak um tu kha si e hi ahcun Chin miphun nih atu CNF an si ah Zophen si a dang hrimtlai vialte zong nih organization ah khan ralkap an si i arrest warrant chuah ding ahcun protection order kha chuah colh a hau. Hrim ai tlai veve mi kha i tawnter phung si lo maw? Aw kha bantuk te kha cawnnak ah khan kan hman ṭha ngaimi thil experience zong khatalei cun hmailei i hi bantuk ah nunnak a va liam lonak ding ca kha runvennak ding ca zong ah khan lesson pakhat a si ti kha kei ka hmuh ning si. Se kha ka zon kha ṭha ngai lesson lak ding ah second lesson ah atu CDF Hakha Council nih khan mithi lei dirhmun kha anmah tu nih khan ai an awh le taza an cuai piak hna. Tako kha bantuk ah khan teh zeitindah CDF Hakha lei nih khan kha dirhmun ah khan mithi lei dirhmun in an lungtlinnak hnga ding caah khin tuah khawhmi lam khi a um maw? Cute cu zeitindah an tuah ah a ṭhat hnga? Tuah hnga dingmi kha an rak tuah ti lo le maw? Mah cun a fawinak chim ahcun a hramthawk tein kan an ngaihchiatpinak zong kha an va thlah lio zong ah an chim ko nak khan a rak za lo ti dak si cu mu. A ruang Sangling thih le a dang ralkap thih sawsawh kha ai khat lo. Thih in an ngai dang mi tete kha um tikah khan an rak i ral extra in a rak i rang ring deuh a hau. Kha pawl kha an rak tuah ti lo mu. Cun atu cu phunglam anmah phunglam ning tein taza cu an cuai i vei lo Cung Lian cu dan an tat ko. Atu zong ah cun fianternak zong cu tampi cu an tuah cang le maw. Hi hmun zong ah khan an lungthian lungthian tein thil an tuahnak cun keimah nih ka van hmuhmi cu atu i ka van chimmi puai tete kha kanmah chambau daithlang tampi ai tel ti kha a win khai hna selaw mathi lei chungkhar thinlung kha adam diap adam diap adam ko lai ti kha ka ruah ko. Okay, siseh kha vial kha van siseh la fiang ngai nek kan van hal duhmi cu atu i first degree murder case timi le second degree kha international law tham in ka hmanmi si tikah khan vei a bik cu tinh bakmi timi le unintentional le intentional kha a case kha ai dang tuk tikah khan kha vei case an pek ning dan kha first le second degree he khan vei ai ruang maw ai hmaimilh ko ti na ruat maw te cu tawi tein bang kan let tuah law na hmuh ning. An degree pekmi kha lainawng ti sawsawh kha si lai a nawng ko ti khan an ṭial le maw a dang an van chapmi um maw dek le khi defense in a timi kha kan cohlang lo lai a nong ko ti kha cu ai timh ko thah hrim a timhmi thahmi si ko tiah khan anmah nih cun degree an chiah ning kha si. Le first degree ciah cu a va tla lo hmanh ah kha second degree ahcun a si ko ti khin an degree chiah ning khan cun ruah khawh si. Amah belte cu atu i Hawikhar nih chim bantuk khan kum hra le rianhrang an ti. Kum hra le rianhrang kha cu first degree, second degree pawl i a si, a level si lo. Maw? Chun a fiang ko cang khatluk khan. Chun khan ni khat, zan khan ni khat ti nan rel piak lai caah khan a taktak ah nga ta ko seh. Seh kan i lawm. Se mah kha vei ika hin Sia Khar nangmah lei kha caan kan van pek ṭhan lai i mu nangmah nih chim na duh chapmi zong a si atu bia he pehpar zong in caan kan van pek ṭhan. Si ka lawm tuk. First degree le second degree murder pawl kha hika CDF Hakha cu ai hmang lo cu. Anmah i an i tlaihmi military law te kha mah kha kha kan i pei sau. First degree le second degree hna cu US law si. Australia murder le manslaughter ti na kal. Slaughter. Hmang ve lo. Kha cu ve lo military law cu si lo cu. Ei in Hakha CDF Hakha ta si lo. Asinatein maximum sentence an chiah. Darentatmi kha a fak bikmi si. Cucaah kan compare kan tahchunh hna ahcun US he first le second degree murder bantuk i kan tahchunh cun annih caah cun first degree si ko. A fak bikmi cun pen tuah fam cu. Le annih kal dan ah khan cun lai nawn le nawn bak, nawn lo le luat bak, mah lawng kha um lam. Caan ah cun a zate lai nawn si caah khan first degree, second degree ti an ṭhen lo bu khan a fak bikmi dantatnak kum hra thong rian hrang peng ka si ko la. Kan duh ka peh la maw? Se se mah ka kha na na van chim duhmi cu US he khan cun ai van lo lo le mu le anmah an dirhmun he khan van ruah piak thiam lengmang hna usih ti kha si le te anmah i a sang bikmi kha USA first degree kha a si ve ko. A kum ai lawh lo zongah a sang bikmi kha a sang bik in hmuh piak ve ding a si ko timi kha mu. Pumpak in a tling maw? Tiah tling hlah e. Kanmah caah tling lo asinain zeidah justification um kan chim cang ko ko an dirhmun te kha. Culo cun fairness kan an ca kan fair ve ti lo cu kan biachim lo rel kan. Ka hmuh ning sawsawh mu le phung a kal ning zong fawn fairness a concept um ning cu si. Se van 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 kan pe piak ko. Khatte ka van chap ta la le na van pe la mu. Okay. Ka van hrialmi te pakhat um cu. Atu Charles nu nih khan Charles nu nih khan Sangling a va thi ah khan a va phak ve maw? An rak kah cang le a va phak ah khan ziah tlaih ding kan timi na kah kah ding si ṭung lo a ti nak zawn te nangmah nih na hal nak zawn te kha kha zawn te zongah khan khua a ka ruahter ngaimi cu an chawnh i maw a rak rat meithal thawng a theih dah a rak a rat asilole Zacung Lian a mithmai le a thinhan le a meithal a beih ning pawl kha dah a lung a hring i a rat ti kha kei cu question ka tuahmi si kha zong kha maw. Just nu kha kha bantuk area hmunhma ah khan a rat ding a hmunhma a si lo na ti duhnak ta ko. Annih cu ralkap cu an hei si ko caah khan kal zong cu va thiam ko hnga maw, an phung an lam zong cu a va um tuk lem lai lo na khan khi Cung Lian nih Sangling a kai a thi ti i ralkap pakhat nih a chawnh ruangah kha a rak ra si ahcun kha sullam ai dang ti duhnak. Asilole tlaih ding in ka thlah hna ah khan Zacung Lian a meithal beih le a thil tuah kha ti i lungṭhat lo i a rat si ahcun a sullam ai dang ti duhnak law um tu ning ah maw? Asilole meithal thawng a theih ahcun a rat si ahcun zeidah cang meithal an puah ti i lungṭhat lo i a rat si ahcun kha zong kha a sullam ah vai dang hnga tinak kha. Mah caah cun aho nih chawnh lo meithal thawng zong theih lo i lungṭhat lo i a rat si ahcun Zacung Lian nih kan van atu i ka van chim cangmi Zacung Lian nih a thinhan tu ro zong ei kho lo ti i a mithmai vialte bu in a van kaltermi zong kha a lung a rak ṭha ve lo ti kha khan khan a van fehter hnga maw? Kan van lang cu. Okay. Angle angle pathum in khan thil a van cang khomi khan a van langhter bia. Si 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 si. Kha bantuk zawn tete kha hmailei ah zeitin dah kan ralring lai ti i umtu dan ding te ka van langhter duh bia. Alright, siseh kha siseh ka hin siachan nangmah caan kan van pek dangmah nih tunai in na chimmi a tangmi law kong upadi kong he van peh na duhmi te kha van kan peh piak ṭhan ta law. Seh ka van chim thlu pah dengmang tawm te lawng thang cang le. I sa khan kanmah Chinmi kan dirhmun te cun hi dingthlu kan si khawh tawk in biakhiahmi kha kum hra thong le ralhrang kha a sang bikmi dingthlu kawlnak i tuahpiakmi cu si ko ti kha a lawk a ṭha lo. Kanmah le khap tawk tein maw Chinmi dirhmun hmanh in ka tuak ko mah khakha. Chinland Council dirhmun hmanh in ka tuak. Ka fian ahcun a sau tuk la. Cucaah kum hra thong le rianhrang kha Chinmi nih kanmah le khap tawk tein sang ningcah dingthlu kan kawlpiak khawhmi si ko ti kha ka cohlan ve. Le Zacung Lian lei kap nih khan kan si lo ning tuk in fa tuk in nan kan ti tinak zong kha ngah ve hlei lo nak cu atu i ka van langhtermi pawl kha nun chung dam chung thong hna thi dan i peknak pawl hna kha ruah chih ve khan cun ti awk ṭha ve lo cu. Le kanmah le khap tawk tein dingthlu kan timi hi a ho kap cio ca poah ah thi tuar lei thi tuar lei ca zongah cucun khi khuasual va pur lei kap ca zongah kanmah Laimi kan dirhmun te khan dingthlu timi hi a kal ko ti ka ruah. Le a te cu dingthlu timi ṭuannak ca ding khan a biapi tukmi cu victim lei kha thinlung kha si. An kan respect maw, an kan hmaizah maw timi kha biapi tuk. Mah khakha dingthlu timi ai tel peng. Le atu ah kan theih bantuk khan khi thih tuar lei chungkhur kha nih press conference an rak ngeihmi te kha voi tam tuk ka ngai. Nai i nizan naite i CDF Hakha conference te zong kha voi tampi ka ngai. Le mithi lei kapi press conference te ah khan ka thinlung ah a tang ngaimi pakhat te cu ramdang lei a ummi an upa pawl chimmi siseh, cun anmah Hmangtlang khua i um bakmi upa pakhat nih a chimmi siseh, a lang cu an lung a fak. Mi zei cungah CDF Hakha hruaitu cungah an lungfahnak cu Sangling hi blaming an tuah. Ramdang i a ummi sawsawh upa pawl bia khi cu va siseh law khing tam tuk rih ko la lo nain an khuachung ummi maw bia phak an khuan vak lo tikah khan an biachimmi a ngaitu bak an um. Mah kha bak chimmi. Cucu hi na ngaihchiat cu le a kong hi voi tam nawn kan chim hna lo, nan ngaih kan chiat hna la hei ti bantuk an sang i an timi kha mah kha an ngaihchiatmi si. Mah khakha dingthlu sangling lei kap caah khan a tang rihmi si. CDF Hakha hruaitu lei nih kan chim chim lo kha a problem mi harsatnak si ti lo. Khakha solution si lo. Hlei in keimah ka hmuh ning ahcun kan chim lo dawkaw timi kha solution si hlei lo. Chim ah chim lo ah an langhter cang ko mi cu thih tuar lei chung khan kan ngaih a chia tik si ko. Nan bia hi sangling mawhphurhnak nan chim chih caah kan ngaih a chia. Nan umtu nan hoiher vialte kan van zoh kan van zoh tikah hin sullam kan van lak ve ning ah zei ah nan kan rel lo, nan kan hmaizah ve lo, kan ngaihchiatnak hi zei nan rel lo ti bantukin sullam an i lak. Man ta palh ti awk ṭha lo ma kha anmah an i lakmi si. An ngaih a chia. Cucaah cun miṭha nih hin mingan nih hin thil daihter an duh zungzal. Ngaih a chiami hnemh an duh zungzal hna. Mi miṭha milian ngan hruaitu pawl nih hin anmah ṭhatnak an i kawl bak lo cu. Siseh. Mi tim peng. Cucaah tu sangling hi tual lei kap innchungkhar an ngaihchiatnak zong cu si kan hoi her kan biachim hawh he nan lung kan tling lo ti kan i thei le sorry si kan ngai mu. Kan thah le ti si lo hi aw. Biachim hawh le kong an ngaihchiatnak te kha kan ngaithiam u tiah lamkaltu te thlah khawh si Lai phung zong in. Nan lung kan in hliam deuh sual hna poi tuk. Kan ngaithiam. Mah khakha a tang rih. Ai a herh rihmi tuah awk a herh rihmi si tiah ka hmuhmi si. Mah kha bantuk ai tuah khawh ahcun Sangli caah hin dingthu lairelnak khi kal ṭha tiah kan si ngai ve hnga. Khakha victim lei kap in thihtuar lei kap in an lungfahnak, an thinlung a zawmi damternak ca dingah khan a herh hrim. Aw, CDF Hakha kap in hin an kan respect ko me hi, an kan upat ko me, an kan hmaizah ko me hi timi kha langhter hau ve cu. Anmah le filo ko cu anmah thu si. Nan kan tuahsernak tal kha cun sorry si, nan lung kan in hlim sual hna, kan ngaithiam hram u. Khakha a herh bakmi si ko ah. Cucun a fiang mi pakhat te van a donghnak siseh, sang ding diary in chuhnak kha an laknak a fian bak lomi si mak kha. Nai conference ah khan khi nan van hal chap rua la ka ti nan hal chap ti lo cu sual kan phawt kan duh hna kan si lo mu. Kha zei ruang nan chuh timi kha zeidah nan i tinhmi si? Cu ti tikah biaceihnak kha a dih hnu cun kan pek hna tikah ṭha tein hi Chief Military Judge nu nih khan a chim ko kha. Ṭha tein ngai thei ko. Zei ruang hlan an tlaih? Mah kha zei hlan an duhnak si? A ruang sullam hi lak khawh si cun kha Sangling an zumh lo caah an lak ti zong kha pakhat lak khawh si. Pahnihnak ah Sangling Diary ah hin zeimaw zeimaw CDF Hakha hruaitu lei chiat kongnak hna ai ṭial mi Hiti bantuk leikap zong khan sullam lak khawh a si. Cucaah zei ruang hlan lak? An lak duhnak hi hi thil a buaibaimi lainawnnak kong a cangmi hmuh khawhnak ca ding evidence bawmtu ca an lakmi si. Mah kha a herh rih ti ruah ko. Zapi theih an chim lo zongah Sangling chungkhar leikap sin zei ruang hlan lak timi te upat hmaizahnak langhternak ca hrim a herhmi si. Laknak cu ka duh mi si. Ee, mah te cu ka chim khawh tawk seh law ka chim sualmi um ngaithiam law kai tinhmi hi leikap kha au ca paoh ka duhmi a si. Se a ṭha ṭha. Victim lei a simi Sangling kong ah zeizei si khawm ah vei an lung an damh kho lo te ko usih. Victim lei nih kan ngaihchia timi kha an langhter lengmangmi thil kha a si. Mah te kha na van chimmi kha a point a um ngai. Kha kong he pehpar in khan a donghnak siseh law ramchung lei in a min cu ka chim lai lo. Ramkhel party ah vei kan miphun ah vei khawngsawng upa party ah ai telmi a si. Mah nih bia question na ka halpiak lai tiah ca a ka kuatmi pakhat te um le mah te tu cu van in hal ta hna ning law nan pahnih in khan le cu khua cun hikan Salai Lian zong nih a chim duhmi um si le a donghnak ah van chim ve te lai. A halmi cu a halmi cu a tlangpi in hitihin a si ko. Zei ruang ah dah Sangling hi a rian hi an thlak hnga? Sangling hi a rian an thlak hnga? A ruang cu hi bantuk rian thlak le zeilolo timi pawl hi cu vei fel lo le zumh lo ruang ah khin a si ko i zei ruang ah dah Sangling hi a rian an thlaknak hi a si hnga? Amah hi a fel lo ruangah maw a si ko hnga? A leadership a ṭhat lo ruangah maw a si ko hnga? Asiloah CDF Hakha lei kap in hin vei zei kan ti lai an hei uar lo an duh lo bia in hramhram in thil a cangmi dah a si hnga timi kha a biahalnak a si i a tlangpi in cun rian thlakmi le zeilo cu vei anmah an chambaunak a um ruangah a si deuh ko i hi kan tonmi cungah hin teh Sangling hi a chambaunak a um deuh ruang ko ruangah maw a si hnga timi kha biahalnak a si i nihin ni tiangah case thil umdan nan cuanhnak ah vei chim awk nan neihmi te a um si ahcun cu kong he pehpar in Pu Za Sang Cinzah kha kan van hal hmasat tuah lai. Zeidah a chambaunak a si hnga? An ṭhumhnak kong ah hin na hmuh tawk te chim awk a ṭhat ahcun. Number one ah zei ruangah dah rian an ṭhumh ti cu ka thei bak lo. Ka thei bak lo le cun Hakha CDF lei in Sangling a nun lio ah cucu a buar cucu a ṭhat lonak a si ti i ca an chuahmi le thawngpang zong kha ka rel bal lo. Ka hmu bal lo. Kei hi media cun Facebook cu ka hei thai pah lengmang ve ko le maw. Chim ka thei bal lo le politics he a van i pehtlai tikah khan a ruah awk analyze van tuah ding zong kha information um lo ahcun ai tuah thiam lo e. Ka thei bak lo ti in leh ko ning maw. Alright, siseh. Ziakhar teh cuka zawn ah cun na theihmi a um maw hi thil a cangmi zawn ah hin? Aw, hi kong hi cu a sensitive tuk lo maw? Speculation timi ruah padamh sawsawh khan bia kha chim awk ṭha lo. Nain an langhter tawnmi ah khan i zapi i thimnak election khan hruaitu han i thim ti ka ca fiang. Le Khrihfabu te hna zongah tikhan election cu kan i thim ko ee. Politic nai ngan zi cu khai ti cu Khrihfabu zongah a thu tuk ko cum ko cu. Si si. Kha kha Laimi kan sining kha ai khat dih cio ko la. I CDF Hakha zeidah cang ka thei lo. Zeihmanh event ka nei lo nain a tlangpi kan um tawn tawn ning ah khan Khrihfabu hmanh ahcun tu politic cu um ko cu. E, mah cu kan leh kho tawk seh law. Alright. Sialian na hal duhmi hna um ma? A um lo, bai ah an chimmi kha a ngaih nuam tuk le tu hi ka van a vuai hmanh ka van vuai lo asinain caan a sau tuk cang le si. An van chimmi analyze an van tuahmi kha te a ngaih nuam ngai tiah ka ruah ka van i lung si ngai. Nangmah leikap nih teh chim na duhmi um ma? Um ti lo ve ubik vai ah chim ka duhmi ka cu hmasa kan tlangtar kha sele chimnak caan kha na rak ka pe ti lo na ka phil an tlangtar pahnihnak na kan kalpi cang le chim ka duhmi khi cu kan lonh ta cang le. Alright. Kan a dih a dih a dih a dih rih lo mah kha kha a dih rih lo. A dongh atu cu conclusion salai conclusion ah mu na duh le vei ramkhel kong kha le atu kan ceihmi kong hi sile khaka ah khan na van tenh chih te lai. Siseh, ka han sia lian nangmah kan van sawm i donghnak conclusion ah Zei ah hmasa kan tlangtar kho cu ka van lut lem ti la lo e a ruang cu caan zong ka van sau cang le. Tutan ah hin live he atu ah Facebook he atu ah vei ah hin RP RPV a ti Facebook ah hin kan thlah e cun YouTube ah hin keimah ka YouTube channel khan kan thlah e le YouTube a rak zohmi nan um lai Facebook a rak zohmi nan um lai le tutan ni mah hlan i kan rak chimmi cu um ko seh law CDF Hakha he press conference kan tuahmi hika kan u le pahnih nih analyzing an van tuahmi kha kan van ngaih tikah khan mah hlan i kap hnih lei nih kap hnih lei in press conference an tuahmi a ngaimi hna ai fiang kho lomi hna caah khan van i fian ding ah khan a van fawi tuk cang. Cucaah cun atu bantuk press conference analyzing kan van tuahmi hi ka cu san a tlai tuk khan tikhin ka hmuh le kai lungsi ngai kai lawm ngai. Cun CDF Hakha lei zong in cu bantuk zawn tete ah cuti deuh cun siseh law ti i an chambau deuhnak maw an daithlan deuhnak te maw i ka highlight an van tuahmi te hna zong kha a ṭha biaceih ning cang tete hna zong ah khan a ṭhatnak zong an van langhter i cun a chambau deuhnak zong kha an van langhter le mipi caah khan tam tuk a hlawk lai ti khan ka ruah. Cun mah Hakha CDF ca lila zong ah khan tutan analyze an van tuahmi nih khan an biaceih ning ah anmah le phung le lam ning tein cun dik le fel tein bia an ceih ko, bia an khiah ko timi zong kha tutan kan program nih hin a van langhter ngai. Timi kha te a van fiang chin lengmang i mah cung tu ah khan hi lawmhnak bia tu kha van chim ka duhmi si. Zeidang cu ka van peh lem ti lai lo i kan u le pahnih tu Pathian tu nih damnak pe hna hmailei zong i bantuk ruahnak ṭha ṭha hi a kan cheu kho dirhmun ah khan Pathian tu nih thluachuah pe ko hna seh timi tu kha donghnak lei ah khan kei van chim ka duhmi si. Siseh, siseh kan i lawm. A karlak te van tenh ta ka duh i mah cucu atu bantuk in YouTube a si ah, Facebook a si ah bia kan ruahmi hna kong te policy kong khi a si. Keimah nih van tenh ta ka duh i hika hin mipi an kan ngai tawntu sinah theihter kan duhmi hna cu Laimi hi thlachiat kan ruat. Thlachiat kan ruat caah khan YouTube policy te pawl, Facebook policy te pawl copy duh paoh in i lak timi pawl kha kan hmang. Kan atu bantuk in Salai Lian te bantuk kanmah bantuk tahchunhnak ah professional kan si lo. Asinatein investment kan tuah. Investment kan tuahmi cu kha bantuk tete khan a caan kan lak mi kha a si. Natein nihin ni caan ah khan kanmah nih bia kan hei ruahmi hna, caan kan pekmi vialte, upa nih an kan trust ve le an kan ṭhutpimi vialte, kha bantuk pawl vialte kha fawi tein khan nan lak tikah khan mah kha tuzaan ah hin ka chim duhmi cu tuzaan hi cu upadi kong zong kan chim pah ruangah khan mu Facebook policy te pawl zong chim ka duh pahmi cu theihter kan duhmi hna cu a ngaimi nan um ahcun ṭha tein nan ka hal lam tu ah khan cun okay a si ko a pakhatnak ah. A pahnihnak ah a ṭha bikmi cu kan Facebook a si ah YouTube a si ah nan lak tikah hin nanmah nih reaction nan tuah a si ahcun mah kha lungua kanmah nih copyright strike kan i tuah kho hna lo. Mah kha anmah i an Facebook policy pawl YouTube policy bak a si. Strike kan i tuah kho hna lo. Natein zeihmanh reaction tuah loin bia tu ah kan chimmi bantuk pawl hi nanmah zong nih nan hmuhnak hi tin dawkaw a si ve ti bantuk pawl nan langh pah bia nan chim pah bia nan ngeih pah ve. Kha bantuk in reaction nan tuahmi kha cu kanmah zong nih strike tuah khawh si lo el khawh si lo. Kha bantuk kha kan i strike a si ah khan cun vawlei cungah mi ṭhalo pawl nih thil an tuahmi pawl vialte khi zei kan ti lai mipi sinah langh khawh kha a va si hnga lo. Ka ta he ka video la hlah ti bantuk menmen in khan a si ah khan cun vawlei cung thil ai thupmi kha langhter khawh a si hnga lo. Kha thil kha a si. Le khatete khan policy um dih. Cucaah cun video khi nan kan hal duh a si ah khan cun kan hal u. Le nan reaction nan tuah duh si ah khan cun tuah u. Cuti loin khan video kan tuahmi hi keimah ta lawng si loin midang ta an si cio zongah duh paoh in investment tuah loin caan peknak zong rak ngeih lo, sunhsanak zong rak ngeih loin hitin van tuah menmen in mi video nan lakmi kha a ṭha lo ngaingai. Cucaah cun kha bantuk a lami kha cu direct straight in khin kan rak tuah cang hna lai timi te khi mu mah kha kha vei Laimi nih khin thil sining khi kan respect kan upat khawhnak hnga ding caah ka chim duhmi si. Cu hlan ah cun kha bantuk ka tuah lo, a cheukhat ka tuahmi hna cu ni sarih chung caan ka pek hna. Ni sarih chungah khan caan ka pek hna i kha khan an YouTube kha phiuh ṭhan ding in khin ka tuah hna. Cheukhat pawl cu direct in mah kha an YouTube kha straight khawh kha a si. Natein ni sarih caan ka pek hna i an zoh i ni sarih chungah khan anmah tein khan an rak remove ṭhan ti bantuk mu. Le kha bantuk kha a si. Sinatein reaction nan tuah lam tu ah khan cun kha bantuk kha kanmah zong nih kan i tuah kho lo. Nanmah nan hmuh ning opinion nan chimmi te kha a si ko ruangah timi te kha policy kong kha kan fian nakhnga ding caah le kha hi bantuk thil hi duh paoh in kan tuah nakhnga lo ṭamphu kan neihter nakhnga ding caah khan ka van chim duhmi a si mu. Le khate kha karlak te ah ka van tenh ta i Pu Za Sang nai manh maw nangmah a donghnak ah chim ding kan van sawm. Salai Chan Salai Okay. Kei hi ka fanu hi ka sin a phan cang le hi bantuk hi biaruahnak kan nei caah khan kai lawm. Cun atu zan kan chimmi vialte kha aho thlaknak le va doh va kalhnak le va ṭannak zong kha pakhat hna ai tel lo ti te kha nan kan theihpiak hna lai kha ka van in nawl ṭhan hna. Cun a bik in tuzan kan ṭhut cu Hakha tuzan kan ṭhut cu Hakha CDF news conference nan tuahmi review kha si ko caah khan kan hmuhmi kan van chim dih cang i cu chungah van chap ka duhmi cu Hakha CDF hruaitu vialte kan in upat hna. Nizan ah news nan chimmi conference nan tuahmi kha nan lung a thiang ko nan lung a thiang ti khin kan hmuh. Nan si khawh ning tein thil ṭha thil dik nan ṭanh ko ti te kha kei cu ka cuanh ning si. Le amah belte cu kan man langhtermi vialte chungah khan i zuam rih mi i zuam rih herhmi te cu kan van langhtermi vialte khan si ko caah khan kha te kha a ruah zia nan van kan thimpiak na lai zong kha ka van chim. Cun Chin miphun atu kan zan kan chimmi vialte Chin miphun caah san a tlai lai ti ka zumh. A bik in hriam ai tlaimi karlak ah ral a do cumi karlak ah a cawlcangmi kan si caah khan a herh lo ah minung thi lo a um lo nak hnga ding ca khan hruaitu vialte kan ṭuanvo cu a si. Ai simi karlak ah i ṭhen zia thiam. cawlcang zia thiam zong kha a biapitnak kha lesson ṭha ngai si ti te kha ka biadongnak ka van chim ka duh. Kai lawm ngai. Se Siakhar nangmah last ah lamhla cem na si le a donghnak ah kan van chiah. Kai lawm tuk chim ning ka nei lo sa bik nanmah le zong zan a tlai cang. Nangmah cungah siseh, Salian cung siseh, a sang cun Sungsung pa nan cungah ai lawm tuk. Khat ah biaruahnak kan nei hna le kai lawm tuk hringhran. Chim awk kan nei la dang. Oh, siseh, ṭha tuk, ṭha tuk. Se tuzan caan ah hika hin an kan ṭhutpi tu nan pathum cungah kai lawm. Cun a se Sungsung pa zong a si atuan ah an kan chuah tak i rian khai he si ruangah khan se Sungsung pa cung zongah kai lawm ti kha van nolh ṭhan ka duh. Cun hi bantuk awareness te thil kan tuahmi hi a cang ciami ti si loin zeitindah lesson kan i lak lai le hmailei ah thil a can tikah zeitindah kan i ralrin lai, kan i ralrin khawhnak deuh zong khi a si hnga maw, pingia pe tal a um hnga maw timi ruahchannak in hin thil he awareness khi kan tuah tawnmi te khi a si ko timi kha mipi nih nan kan theihpiak lengmang nak hnga ding caah khan ka hen van nolh le van sawm van theihter ṭhan kan duhmi hna a si. An kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Khah sile mangṭha chun ṭha ko ne u khah. Bye bye. Ṭha chun ṭha hna law. Nan nan off maw? Na phit maw? A live stream a phit rua lo em he he. Phit ko la. Thaizing na ṭuan la mai. Ṭuan ko la. Ya. Ni khakam he khakam he an lo di le an chuak cang an chuah le ruang ba si hnga. An chuak mi cio le a chuak a chuak ve. La he sa kha san ham san than ne la mang tha ko ne la. Mang tha mang tha e ha se.